I Topa hoih hi. Halleluiah. Halleluiah ci-in ah thum vei i Topa phatna nei khawm ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. I Topa hoih lua hi. Amen. Nakpi takin ah lungdam hi hang, Topa'n hun manpha hong pia in ah, a diakin ah zingsang mate lol takin ah thungen ding hong tung mimal kim Topa'n na lunggulhna, na thungetna Topa'n a gah hong musak ngiat ta hen. Amen. Lei lakah mawk kiat lo a, huih lakah mawk mang lo a, Topa'n a gah hong musak ngiat ding. Amen. Tua ahih manin ah zingsang thungette delh a mate upna ngiat tawh thu ngen in ah, hih munah hong makai mate upate i hong pulak bangbang eite in upna tawh i nget ciangin ah Topa'n eite i ngetna hong pia ding ahi hi. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Ina tuni i simkhop ding Bible study pen Late nambat 113, tang 1 panin ah tang 9 hi ding hi. I Lai Siangtho i puak le i Lai Siangthote lemkhawm in ah simkhawm ding hi hang. Late 113. Khai le. Ready ta hia le? Tulu panin ah a kituak takin a simkhawm ni le. Khat, nih, thum. Pasian in minamte sangsak, miniamte sangsak. Ok, khat, nih, thum. Topa phat un, Topa nasemte aw, phat un, Topa min phat un. Topa min in tu-a kipanin thupha ngah tawntung ta hen. Nisuahna pan nitumna dongin Topa min phat ding ahi hi. Topa in minam khempeuh tungah uk a, ama minthanna vantung sangin sangzaw hi. A sanna munah a tu vantung le leitung a hong ensuk Topa, eite Pasian pen kua tawh kibang ahi hiam? Amah in leivui panin mizawngte lamto in, ninphual panin micimawhte le a lungkhamte domto a, uliante tawh kikhawlsakin ama mite ulianin a bawl hi. Amah in tasel numei tungah ta guan a, ta a neinu a lungdamin a bawl hi. Topa phat un. Amen. Bang tawh kipan a, bang tawh khawl a hia leh? Topa phat un cih kammal tawh hong kipan in ah, Topa phat un cih kammal mah tawh hong khawl hi. Dina i pulak mah bangin ah, Halleluiah cih pen Praise the Lord, mate, Pasian phat un, Topa phat un a cihna hi ve. Manglai ah Halleluiah kici maw? Hih munah thupatna le thukhupna, Pasian phat un cih hong na gelhna a deihna in pen i nuntakna sungah mate, a patna pan a tawpna, Halleluiah, i husang tawp dongin ah i Topa i phat ding. Amah a phattak ahihna, amah a liatna hang, amah a hoihna le hong hehpihna hangin ah amah pen i nuntak tawntunga i phat dingin ah hong na gen ahi hi. A diakin ah hih Lai Siangtho Late nambat 113 i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, tang 1na panin ah 3na i et ciangin ah, Pasian nasemte aw, Topa phat un ci ngiat. Halleluiah. Amah um mite, amah ta kicite, Late sungah Pasian nasem a kicite, tuate in pen bang ci hiam cih leh, i Topa phat ding ci hi. I Topa i phat nop kei leh pen bel amah tawh kisai kha lo dan ahi ve. Pasian lungkimna, Pasian lungdamna in pen amah min phatna ahi hi. Halleluiah. A neu 4 le 4 panin a 6 ciang i et ciangin ah, bang hang amah phattak hiam cih leh, amah vanglian in ah na khempeuh a ukpa ahihna hang. Halleluiah. Min khempeuh tungah min lian pen, ukzawhna a neipa, van le lei a piangsakpa ahih manin ah, amah pen a phattak, a phathuai, phat ding Pasian ahi hi ci hi. A thumna 7, a neu 7 panin ah 9 i et ciangin ah, Pasian pen migi inah hehpihna nei ahih maninah mi hehpihhuaite le, halleluiah, mi cimawhte, Lai Siangtho masate a bang ci hiam cih leh lungmawlte hi lai mate. Pilna nei lo a kisate nangawn Topan lamto inah mipil milian uliante tawh kikhawlsak zah donginah thupha pia hi ci. Tu-inah i Topa Pasian van le lei a bawl, na khempeuh a ukpa, eite nangawn hong bawl a hong piangsakpa in eite a dingin a hoihnate a geel ahihna, hehpihna nei ahihna tuni i Lai Siangtho simna tungtawn paninah Topan hong hopih ngiat ta hen. Ei mihingte inah a nung lama tang 7 paninah tang 8, tang 9 pen deih mahmah hi hang. Bang hang hiam cih leh bangmah lopi pan Topan hong lamto ding, thupha hong pia ding. Topan mipil milian uliante, mihaute tawh hong kikhawlsak ding pen i ut pen hi a, tua teng khempeuh i hih theih nadinginah bang hiam cih leh i Topa phat ding ci masa hi. Halleluiah. En a phat ding lamsang, Topa i biakpiak ding lamsang pen tha ngah khol lo napi in Topan thupha hong piak ding pen lawp mahmah se hi hang. I Topan thupha hong pia nuam lua hi. Hong lamto nuam lua hi. Uliante tawh kikhawlsak nuam lua hi. Halleluiah. Tua ahih maninah i Topa i phat ding ahi. Nu le pate zong tate pen a hoih pen mate, ei hih zawhna ciang a hoih pen kilamto nuam hi. Thupha kipia nuam hi. Kibawl nuam hi. Kilungkimsak nuam hi. Bang hunah ei deihna mate, nu le pa hong lungkimsak ciang, nu le pa thu hong man cianginah i tate pen i neih khempeuh, i hih theih khempeuh inah mate, kipia nuam, kisepsak nuam hi. Tua mah banginah eite khempeuh sanginah mate, nu le pate sanginah hong it zaw, na khempeuh a hih thei Pasian in tua banginah eite hong lamsang nuam, thupha hong pia nuam i Topa ahi hi. Halleluiah. Lai Siangtho diakinah Late bup i et cianginah khenpi nga kikhen inah, tua Late 111 paninah za le a tungsiah ci ni, tua pen khenpi ngana hi inah, tua sung paninah a group group a kikhen lai inah, a diakinah hih Late 111 paninah 118 kikal pen Halleluiah ci-a Pasian min phatna late vive hi ci-in na kigen hi. Judah mite inah Late 113 paninah 114 pen bang hunah na na sa hiam cih leh, an nek thunget ci ding hiam mate, an nek mah inah amau hih Pasian min phatna ci ding hiam, hih late pen na na sa, ahih kei leh na na sim hamtang ci hi. Aw Topa, nang kong phat hi, nang na lian hi, ko mi niam pen, mi bang lo leltak mate, mi gina lo penpen, a lungmawlte nangawn nong lamto a, kote hoihna, kote hatna hi lo a, hih ka sabuai tungah an nek ding nong koihsak Topa, na min kong phat uh hi, nang na hoih hi, nang na lian hi ci-inah Judah mite in Pasian min phat hi ci hi ve. Tua cianginah Late 115 paninah 118na pen an nek khit cianginah a lungdam kohna le Pasian tungah a phatna late hi ci mawk hi. En zong thu ngen man, Pasian min phat cih thadah mate thu ngen man lo a kine lai. Aina, thupha ngah i cihte, Pasian laptoh mite pen kuate hiam cih leh, an nek ma nangawninah lungdam koh, thunget hi lo, lungdam koh phatna late a sate hi mawk hi. An nek khitteh kuan lungdam ko, kei bang zang ngei mel lo hi ngei. A laisa an khamta gilvah lua ngei cia dingpa mate, i kuangteng a kiseng pah inah. A yang Judah mite in hih Late 115 pan 118 pen an nek khit lungdam koh biakpiakna a na zat ci mawk hi. Tuni a i sim 113 le 114 bang pen an nek ma Pasian tungah a lungdam kohna le Pasian a phatna late hi cinah, Lai Siangtho i simna kimu hi. A diakin a bang hunah amau na sa hiam cih leh, hih amau i pawi nite mate, khadet pawi, Ahi zongin ah amau i paisan pawi cih dan ah an nek khop pawipite ah a diakin amau ei bangin le an nek khop mate i pawite an nek thungetna i neih dan mah amau tua dan an a nek mah in ah tua hih late pen sakhawm in ah tua ciang an ne in ah a kham uh ciangin ah tua late mah Topa tungah a lungdam kohna, Pasian a hoihna, ama min phatna late sa hi ci hi. Ei zong i sin ngam dia ute, ute naute. Baih lo thei mate. A yang pen Judah mite ngeina, ngeina zang hi. Pasian min phatna late ankuang mai-ah a sakna, a phatnate le an kham khit teh, aw Topa, lungdam mah si nge, nang na hoih mah si cia mate, vantung leitung a bawl Pasian in kote nek ding an nong lui a mate cia, amah min a phatnate. Tuni-in ah Pasian kammal i sim ciangin ah nakpi takin ah thupi sa le manpha sa mahmah hi. Tang khatna i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Pasian mite ahih kei leh Pasian silate aw ci. Topa pen phat tawntung un ci ngiat. Halleluiah. Tang khatna bekbek i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Topa phat un. Topa nasemte aw phat un. Topa min phat un ci-in ah, phat un cih bekbek kammal tang tom mahmah napi-in ah thum vei bang hong na gen hi. Ei hihna en lo ding. Ei background-te hi masa lo. Pasian phattak, amah lian, na khempeuhte tungah thuneipa ahih manin ah phat ding ci mawk hi. Amah min lian ahih manin ah phat ding ci hi. Halleluiah. I gualzawh man hi lo. Khasum hoih man zong hi tuan lo. I senpi man, senpi loh man hi lo. Pasian pen phattak ahih manin ah phat ding hi uh teh ci. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh eite pen ama silate, ama nasemte hi ci. Halleluiah. I la worship sungah i sak zel mate. Ei pen bang hiam cih leh make of worship ci-in ah Pasian phat ding le bia dingah hong kibawlte, ahih kei leh hong kipiangsakte hi hang ci ngiat. Halleluiah. Tua ahih manin ah Judah mite bangin ah Pasian min phatna pen biakinn sung bek hi lo a, ankuang mai zong hi ta hen. Halleluiah. I lupna sung zong hi ngiat ta hen. I inn sung zong hi ngiat ta hen. I nasepna munte zong Pasian min phatna hi ngiat ta hen. Halleluiah. Pasian min phat cih ciangin ah ute naute, music-te a kimte bek hi lo hi. Na lungsim tawng panin ah, aw Topa, nang lian mah si cia, hoih mah si cia, hih bang nate hong semsak, hih bangah hong kalsuansak, hong paisak, hong nesak, hong dawnsak. Mate, dawndawn in a paikhia thei kei le zong kibuai mahmah deh ve aina. Tua hi cia, washroom khawng i pai ciang Topa lungdam mah sing a nuamtaka nong paisak. Ko bang zingsang nipi ni zingsang i nak le, washroom pen kituh pian zel ina kibuai kei mate. I sung khawng pongman a hong pai loh teh nuam het lo hi ve. Kisuakta het lo mate. I gil khat hong piat ciaicuai maw khat om kei na nuam het lo. A yang pongman taka i sung khawng mate washroom khawng i pai theihna pen Pasian hoihna hi ute naute. I zingthawh man hi lo hi. An i nek man a pai hi lo hi. An a khempeuh a pai lo hi. Tua ahih manin ah i Topa hoihna phat thei ding hi hang. Aw Topa hoih mah si cia Topa, nang lian mah si cia maw cia. A to, i Topa, i Topa phat thei ding mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A neu nihna bang na na ci hiam cih leh, Topa min in tua kipanin thupha ngah tawntung ta hen ci. La zong en sa ding i sak det pen bang a le, Pasian min in thupha ngah ta hen ci a, Pasian min pen thupha paih ding hi hang. Bang hang hiam cih leh amah pen a vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi. Amen. Tua ahih manin ah amah pen a phattak Pasian. Tawntung a khatvei, kum khat a khatvei kikhop a phat ciang bek hi lo. Aina, nisim a hih hu i sang lai teng Late 145 panin a 115 ciang bang pen Pasian min phat nading bekbek hong hanthawn ahi ve maw? Topa phat un, hu sang thei khempeuh Topa phat un. Aina, 136 a kipan en leng tua dan vive. Amah na lian sem hi. Amah na liante bawl hi. i gal teng dosak hi. En i gal pen i muh theihte bek sak a hi a, i muh loh kha sunga om mate, huih laka khaninte dongah hong dodosak, tuate pan hong kemkim i Topa ahih maninah phat ding hi hang. Halleluiah. Tulaitak ci le sa i lelh mate, guih theih kham theihte a kipan zongsatna tuamtuamte pen kha sungah i lelh man ahi ve. Kha sung panah i zawh nak le maw taksa zo ding hi hang e. Tua ahih maninah mission inn khong ka paite ken bang ci hiam cih leh, no guih theih kham theih tang zo lo na cih, na tang zawh nadingah a cian khat hong pia ning ei, bang hiam cih leh, an ni thum pan ni sagih dong tang vo, ni thum kisin vo. Guih theih kham theih ten i sungah mun hong luah nawn lo ding hi ci kai ve. Ei i gil khong vah lua mate, i tha khong hat lua i cianga, ci le sa deihna tam lua i cianga, en an nek khit teh thaminsa pin tamio lua cih dana mate, an nek khit teh kisam khat ta omsak pah mawk e. Tua hi cia ci le sa deihna pen deihtak an ngawl geu leng maw ute naute, zongsatna pawlkhat kitang zo hi, kiphiat zo hi, kidek zo hi hang e. Tua ding mimal kim Topan thangguan ngiat ta hen. I Topa pen tawntunga phat ding a kilawm, tawntunga a phattak. A neu thumna zong bang ci hiam cih leh, amah a um mite bek ci lo, amah theite bek ci lo, nisuahna pan nitumna donginah Topa phat ding ci ngiat. Zingsang khuavak a mu a, zing nitak khua, nitum a mu mi peuhmah in Pasian phat ding ci ngiat. Bang hang hiam cih leh amah i bawlsa nuai-ah ei a omte hi hang. Amah piansaksate hi hang. Halleluiah. Tua ahih maninah i Topa pen phat ding hi hang ci ngiat. Amen. I Topa pen khatvei bek phat ding hi lo a, tawntunga i phat ding i Topa ahi hi. Amen. A neu li pan gukna dina i et mah banginah, amah pen bang hanginah phattak, bang hanginah phathuai hiam, bang hanginah phat, tawntunga phat ding a kilawm hiam cih leh, amah pen vangliatna khempeuh tawh kidim hi ci. Halleluiah. Ukna aana a neipa hi ci. Tulaitak leitunga i lau mahmah, ahih kei leh thupi i sak mahmah gam uk, gam makaite khawng pen amau gam ciang, ahih kei gam khat gam nih ciang khawng bek ahi ve. Hih huih lak khaninte khawng amau uk lo hi. Amau uk zawh pen kuate ciang hiam cih leh, amau thu a mang le amau a laute ciang khawng bek tungah ukna aana nei ahi ve. Ahi hang i Topa hi leh pen bel vantung le vannuai-ah, halleluiah, leitung khempeuh, na khempeuh, vantunga vangliatna khempeuh tunga thuneipa, ukna a neipa, halleluiah, tua i Topa ahih maninah a tawntunga a phattak, a phathuai Pasian hi cih pen tuni-in a thakin a khatvei kitheisak nuam hi hang. Bang hanginah en Pasian phat, i phatna hang i theih kei leh ute naute, i sungah lawpna om lo ding hi. I thadah lel ding ahi ve. A neu 4 le 5, 6, 4 pan 6 ciang i et cianginah bang kimu hiam cih leh, Topa in minam khempeuh tungah uk hi ci. Pasian i ukna le ama thahatna i tel le maw ute naute, Topa i phatzia pen nuam mahmah ding hi. En khatvei nihvei eite hong huhte mate, sum hong khakte, ahih kei huhna hong piate mai khawngah maitai taka lungdam khawng kiko sam hi ve hang. Sun le zana, Late 121na sungah sun le zana ihmu lo lusu lo a hong kempa mai-ah bang hanginah maitai taka phat lo ding? Halleluiah. Bang hang lungdam taka amah min phat lo ding? I Topa phattak ahih maninah phat ding hi hang. Phathuai ahih maninah phat ding hi hang. Thuneihna khempeuh a neipa, vangliatna khempeuh tawh kidimpa ahih maninah phat ding hi hang. Halleluiah. Bangci lai hiam cih leh, ama minthanna vantung sangin a sangzaw hi ci. Halleluiah. Leitungah ulian pente i minthanna maw, vannuai ciang bek hi lel hi. Tua nangawn gam khat gam nih khawng bek hi lel a, i Topa minthanna hi leh vantung sangin a sangzaw ci lai hi. A sanna munah a tu, vantung le leitung a hong ensuk Topa ci ngiat. Halleluiah. I paisuk i paitohna ah i Topa in eite hong ensuk den hi. Hong mu Pasian ahi hi. Hong tel mahmah i Topa ahi hi. Tua ahih manin ah lau lo ding hi hang. Kei pen Pasian ta, Pasian ompihpa, Pasian keppa, Pasian cinpa ka hi hi. Late number 23 ah, David kumpi in a lai-at mah bangin ah, ka Topa pen kei hong cingpa, tuu banga kei hong kempa, hong vakpa, ci-in ah amah i theih nak leh phat lo-in ah om thei lo ding hi hang. Bia lo ding ah om thei lo ding hi hang. I omna mun tawh kisai kei. David kumpi zong Pasian min a phatphatna mun masa pen koi teng hiam cih leh kumpi inn pan hi lo hi. Gam sung pan, tuucinna pan. Mate, kuamah mi khat nangawn om lo. Om lo, ganhing bek, a muhmuh pen ganhing bek. A hiang Topa phat veve. Bang hang hiam cih leh Topa liatna pen muhna tawh hi lo, dinmun tawh hi zo. Hih ei pau en cin hi lo hi. Ama liatna tawh kituak a i phat ding hi lel hi. Halleluiah. Ama hoihna tawh kituak a amah phat ding ahi hi. Thu thumna a neu 7 panin a 9 i et ciangin a bang kimu hiam cih leh, Pasian in tualniam mite, lungnemte, ahih kei leh thanemte thupha pia-in a laptohna kimu hi. A neu 7na bang kimu hiam cih leh, amah in leivui panin mizawngte lamto in ah, ninphual panin ah mi cimawhte le lungkhamte domto hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi cimawhte, mizawngte a domto Pasian. Ninphual pan mi lungkhamte a domto Topa Pasian, nang le kei Topan hong domto ding. Halleluiah. Hong lamsangto ding hi. Tua ahih manin i Topa phat ding hi a, ute naute. I Topa phat ding cimtak lo ding hi hang. I Topa phat ding zum ngaihsun lo ding hi hang. Phat ngam lel ding hi hang. Bangmah hong pia thei lo. I nuntakna minute 1 nangawn hong khangsak thei lo. I kim i pam a mite zahtak lo ding hi hang. I nuntakna le i mailam hun khempeuh a len i Topa phat ngam ding hi hang. Halleluiah. Ama tungah lungdamna awte gingsak a, i khut i khete tawh phat ngam ding hi hang. Bia ngam ding hi hang. Zum ngaihsun lo ding hi hang. Kumpi David zong tua dan mah hi. A mi Israelte mai-ah kumpi hihna, kumpi za khempeuh nusia a, ahih kei leh mangngilh bawl a, Pasian mai-ah hong lam hong diangte mi muhna bek hi lo, a zi muhna nangawn ah kilawm lo. A hiang aman tuate sangin ah Topa mai-ah, halleluiah, Pasian phat ding le Pasian biak ding pen teel zaw mawk hi. Eite hong lamto Pasian, eite hong damsak Pasian phat ding hi hang. Halleluiah. Amah biak ding, amah tungah khut lam a i phat ding pen, ute naute, haksa sa lo ding hi hang. Giatna bang ci hiam cih leh, uliante tawh kikhawlsak in ah, ama mite ulian in ah bawl hi ci. Halleluiah. Nak thupi dih ven. Ama mite ci sehseh hi. Mun pawlkhat ah ama tuuhuang sungah omte ci. Pasian mi khempeuh lamto mengmeng hi lo hi. Jesu zong leitung ah hong pai laitak a, a muh peuhpeuh, "Ei, no dam lo maw, misi khawng om na, khut le khe zaw om na," ci-a pai kawikawi a zong lo hi. Lunggulh taka ama kiangah a zuante bek Topan damsak hi. Tua dan mah Topa huang sungah om ama mite Topan uliante tawh kikhawlsak phot a. Halleluiah. Tua khit ciang damdam a experience khawng a neih teh ulian in a bawl pan ci hi. Paunak sungah bang ci hiam cih leh, a mudah huai mahmah mi pen gen a ve maw, thum lakah khat, bang ci, li maw, thum maw lakah khat pen bang ci hiam cih leh, sila khat ulian kumpi hong kahtoh teh, tua pen muh thadah huai mah, zak thadah huai mahmah, thuak hak mahmah hi ci ve. Topan tua dan dingah ei zong deih lo in ah, hih munah thupi ka sak pen uliante tawh kikhawlsak in ci. Ulian in ah bawl hi ci pan hi. Halleluiah. Ei bel kikholh phot ding khawng haksa sa, nungzuih ding khawng haksa sa phot. Hi thei leh bel makai ah, a ulian ah, a mihau pen ah ut pah e. I utna pen sang lua in ah i tun loh teh ei lungkia thei e, thanem thei e. Topan tua ding hong deih lo. Eite pen discipleship mate, training khawng kipia phot ding, ei hong tat phot ding, ei kisin phot ding Topan hong deih hi. Tua khit ciangin ah ulian a, zalian a, mihau a, Topan eite hong lamto nuam, hong bawl nuam i Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua zahtaka thupha hong pia nuam i Topa, bang zahtaka eite a mite hong lungdamsak nuam hiam cihleh, a tawpna kuanah tasel numei tungah ta guanna, ta a neinu a lungdam, lungdamin a bawl banginah Topan ama mite lungdamsak nuam ci zen e. Israelte ngeina sungah nupi, ahih kei leh numei pasal nei khat in ta a neih huna a neih kei leh pen maizumna thuak hi ci ve. Tua ciang bang ci lai hiam cihleh a pasal maipha ngah lo hi ci. Lai Siangtho sungah mate, Hannah-te, aina, tasel ahi ve maw? Sarah-te, Elizabeth-te, Rachel-te zong ta nei thei pak lo ahi ve. Topa a naubu pen a honsak te bek. A leitung thu a ngaihsut leh amau pen tasel ahi ve, ta nei thei nawn lo ding. A hiang Pasian in mite simmawhna a muh teh, ahih kei leh amau mahmah in Pasian a lunggulhna a muh teh a naubu a na honsak ahi ve. Tua mah banga ta nei thei lo ding khat, tasel numei khat in ta hong neih teh nak lungdam lua mahmah, maipha khempeuh kicinna a ngah nupi nu banginah Pasian in a mite lungdamsak ding ci zen e. Halleluiah. Kuate hiam cihleh amah a phatte ci ngiat. Halleluiah. Tua ahih maninah Topa phat ding zakai lo ding hi hang. Bang ci lai hiam cihleh tu-in Topa phat in ci ngiat hi. Tu-in a cih cianginah nidang ken ka phat khak loh ci kei in, tuni-a na phatna in pen zakai nai lo cihna hi. Halleluiah. Topa mai-ah i kidiah hunhun, i phat hunhun, amah kiang i zuat hunhun pen lapden, zakai cih om ngei lo. Halleluiah. Pasian maipha i zon nak leh Topan a beisa kum bangzah hiam khat a zakai i saknate khempeuh nangawn a zah sagih donga thupha hong pia thei Topa hi. Halleluiah. Tua ahih maninah i Topa phat ding, ute naute, zum ngaihsut lo ding hi hang, thadah lo ding hi hang. Halleluiah. I Topa phatin amah min siangtho bia ngiatin i khutte lama, i khete tangsaka, halleluiah, i lungtang tawh i Topa i phat ding mimal kim Topan tha hong guan ngiat ta hen cih tua teng tawh tha kipia ding. Lungdam. Halleluiah. Tha i ngah hia? Bang tha ngah pen cih leh i gen ding om na. Khat lian mate. Khat tek bek, khat lian i gen ding zong. Khatvei ciangin a om lo hun om thei, khatvei ciangin a nih le thum mate. A om hun om thei in a, hih sung panin a, tamveipi a gen mate, Topa phat un a cih pen maw, tuni-in a tha ngah hi hang. Amen. Tua Lai Siangtho i simsukna sungah zong, Topa phat un, Topa phat un, Topa phat un ci-in a mate. Hong gengen ahih manin a, eite i nuntakna sungah a kisam pen in a, bang hi ding hiam cih leh Topa min i phatphat ding. Amen. Tua ahih manin a Topa min phatphat ding hi hang. Hi in a, khat veivei ciangin a ngaihsun e maw, ei i nuntakna sungah. Aw, ZCA te ci mai ni maw, ZCA te ngaihsun. Ka biakinn uh gak lua in a, kikhawm nai kei ning a ci zong om mate. Tua khit ciang a, diang nai kei ning ei, biakinn thak ciangin a diang pan ning ei. A mai a pusuak nai kei ning ei, biakinn a thak ciangin a ci-in a. A thak, a thak ci-in a ngimngim e maw. Tua laitakin a, siate ahi zongin a, pawlpi mite ahi zongin a thungetna tawh, ma pangin a mate, biakinn a ding a zongte ahi zongin a, i hih theih tawpin a hanciam hi hang. Ahi zongin a, tua bangin a hong pian loh ciangin a, khatvei ciangin a i lungkia thei e maw. Tua laitakin a Pasian in a bang danin a hong hopih hiam cih leh, kei biakinn thak bek ah a ut hi keng ci hi. Amen. Hih lai munah zong Topa eite tawh omkhawm nuam i Topa hi. Amen. Hih bangin a kigak takin a mate, Topa min i phat teitei zawhna in a hun khat ciangin a i teci hong suak ding hi. Amen. Tua ahih manin a Pasian in a a deih lungtang bang hiam cih leh, Topa i ompihna. Aw, ken hih a thakin a mate nang kong ompih ding hi. A thakin a nang kong lawng ding hi. A thakin a nang kong hopih ding hi ci-in a Topa in a eite tungah hong hopih nuam ahih manin a, Tuni inah biakinn thak zong lunggulh mah hang, biakinn thak i ngah mah inah tuni inah i lungsimte thak suaksak a, Topa ompihna thak i ngah ding i nuntakna sungah kisam hi. Amen. Tua ahih manin ah i vekpi in ah dingto ni inah, Topa nong lawnna thak, nong hopihna thak lunggulh ing ci inah mate, ki-ap kawm inah hih la thak tawh Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Hih la pen Sia Thawngpi a gelh hi inah, tha ngah mahmah ing maw, kei zong i nuntakna sungah Topa hopihna bek hi kisap ahih manin ah hih la tawh tha la inah ki-ap khawm ding hi hang. Nong lamlahna om kei leh, kei ka gammang ding hi. Nong makaihna om kei leh, kei ka lamsang ding. Khatvei lai. Topa. Pahtawi dingin a na kilawm Pasian na hi Topa. Hong pahtawi ung ei. Hong liansak ung ei. Hallelujah. Kha Siangtho nangmah kong puak hi. Kha Siangtho nangmah kong puak hi. Hallelujah. Tuni a hih lai munah a suakta lote Topa nangmah sungah suahtakna hong piaksak in. Dam lo hong paite zong damna hong piaksak in ta in. Nangmah lawnna lukhul in a hong suan mite zong Topa a thakin a Topa nangmah hong lawng ngiat ta in. Nang ompihna thak hong ngahsak in. Suahtakna thak hong ngahsak ngiat ta in. Hallelujah. Oh, sharaba. Oh, na min kong pahtawi uh hi. Nang kong liansak uh hi Topa. Oh, sharaba papa. Hey, sharaba. Lungdam ung ei Topa. Oh, sharaba papa. Phatna biakpiakna sungah Topa nangman hong makaih lai ta in. Amen. Lam hong lak in Topa. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Tua khat vei diakto khawm lai na Topa min pahtawi khawm lai ding hi a. Khat veivei ciangin kisuakta lo thei hi. Tua ahih manin ah lamdang diangdang ding khat vei ding kai ve. Amen. Hi na, i khut vik ciang lo bang ci ding. Hi na, bang a ci ci lo ding hi na, bang ci. A tung lam bang ci sak sak sak. Amen. I kim i pam a te nawngkaisak lo ding, kigak mahmah napi na ing a, suakta takin a Topa min pahtawi ding. Khut beng ding. Amen. Amen. Beng lo ding maw. Hi na, beng ding. Amen. Suakta takin a Topa min phat ding ka hih manin ah, Topa min pahtawi khawm ziahziah lai ni. Amen. Sagih vei diak khawm ni, sagih vei. One, two, three, go. One. Hey. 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 Amen. Hong suaktasak Topa nang tungah lungdam kong ko hi. Hong lamsak, hong diangsak Topa nang tungah lungdam kong ko hi. Nangmah kong pahtawina uh ahih manin ah, oh, ka lungkim hi Topa. A lian Pasian nang na hi. A hoih Pasian nang na hi Topa. Halleluiah. Donglam lana om kei leh, kei ka gammang ding hi. Nong makaihna om kei leh, kei ka lamsang ding hi. Donglam lana om kei leh, ompihna chang mu nuam ing. Ka zak ngei nai lo nang ompihna na aw nemte. Za nuam ing, za nuam ing, a ngei tawh kibang lo a thak hi. Eite hong ompih in, i zak ngei nai lo aw nemte hong zasak in, i ngah ngei nai lo suahtakna lungdamnate ngahsak, i Topa tawh i lungdamna zahzah in, amah tawh lungdam kohna nei hi. Lungdamna kammalte pulak in, lungdamna awte khakkhia lungdam kohna nei khawm hi hiam? Topa phatna la sungah ka muh ngei nai loh, ka zak ngei nai lohte uh mu nuam ung ka cihna uh om mah bangin, ka lunggulhnate uh nangman nong dim a, na bawlsa ni thak ni phate sungah kote hong kha bek hi loin, hong ompih, hong kithuahpih in ah, kote laizangah na semin hong ompih lam na hihna a tecite a thakin hong musakin, suahtakna, lungdamna le damna hong ngahsak zo nem in ah tua lungdamna kong ko hi. A hoih Pasian, na minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Lungsim zawngkhal hong pai mite in ah suahtakna, lungdamna ngah ngiat ta hen. Topa kiang pan thahatna ngah ta hen. Lamet bei in cina ding thei lo mite lametna thak Topa sungah mu ta hen. A pumpi zawngkhal in natna satna tuamtuam in tuamcip mi khempeuh Jesu lim ah dam ta un. Jesu lim ah dam ta un. Jesu lim hangin dam ta un. Oh, rama kisa ra pa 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 pa. Oh, hul bek bak kisan keu kisa in. Oh, Topa a om mite tua nangman na Kha Siangtho a thakin ah na nasepna hong musak lai ngiat inla, hong hopih lai inla, nangma lawn lam, nangma hopih lam zatel theisak ngiat ta in. Oh, rama kisa ra nuam lua ung ei Topa, phatna biakpiaknate, Bible study te, thunget khopnate, nong ompih lamte ci nong musak ngiat hi. Nangma nong itna le nong hehpihna vive hi. A hoih Pasian aw, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Ka Gumpa Jesu Kha bek min suangin a tuah lungdamna kong a maipha zong nong kia pua nungta kum hi ka Pasian. Amen. I tutna lem tuah pak ni aw. Ka laisai. Sia Nang, Sia Pau, ua, Siapa Khia na tu ve le mah taw. Hi lamah, ua Siapa Khia na va tutsak a le. Tutna khat amau a ding awng zong suak pah ding. Allah. Halleluiah. Tawm bei sung kilem tuahsak pak ni ei. I lem dekdek hiam aw? Tawmvei ngak lai ni aw. Tengah hong ei Sia Piang. Sia Piang a mai-ang tu ziuzeu di cih mawk pen thangah huai sa lo maw. Shalom. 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 Na gei-ate kiang na high five la, shalom, nopna thupha nang le na innkuan sung tung hen. Na kici dih vo, thupha na kipai vo. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Thungetnate nuam i sa hia? Bible study te tha i ngah hia? Praise and worship te i suakta ngiat hia? Halleluiah. Ni thak sungah Topa in hong kha bek hi lo in eite tawh hong om khawm a, hong om khop lam hong theisak, hong telsak, hong phawksak in suahtakna lungdamna hong pia i Topa tungah khut bengin otna pia ziahziah ni. Wow! Halleluiah, halleluiah. I Topa pen hoih cihtakin a hoih Pasian hi. Nisimin hong itna thuk zaw nong telsak tawntung i Topa hi mawk hi. Halleluiah. I thanem ciang ama thahat ahih manin suahtakna thahatna ama kiang pan ngah tawntung mawk hi hang. A tanu a tapa hong zatsakte Topa in sathau hong nilhsak in hong zatsak semsem ta hen. A siate zong lungdam, media te zong lungdam hi. Worship team te, Bible study te, thungetna makai khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Topa aw, ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, upna tawh pulak ziahziah, i damna zong pulak ding. Halleluiah. Jesu hanga ei pen a dam khinte hi mawk hi ve. Praise the Lord. Tuate cianga eite pen i muhna tawh a nungta ciangte bek hi lo, upna tawh a nungtate hi mawk hi hang. Amen. Hei! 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 Dengin a Bible study sungah bang ci ei ta? Tasel numei. Topa aw, ci pah lian nak thangah huai hi ven. Hih zah ta thangah huai koi om nawn ding. Ka lai sai. Tasel numei pen bang ci ei ta? Topa in ta guan dinga. Amen. A lungdam zo lo numeinu pen lungdamna pia ding hi. A neih loh a cinna khempeuh Topa in October kha sungah a thakin nang le na innkuan sungah hong tungsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei a hi le bel kiciangtan mah e. I ciangtan toto om mah e. I khenkhen khawng om mah e. Ahi zong Topa vangliatna pen kiciangtan lo. Praise the Lord. Amah pen liat cihtak a lian pai, um ngam lel in pulak ngam lel in. Praise the Lord. Jesu in ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, thum vei pulak khawm ding hi, khat, nih, thum. Jesu hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, kei tawh a kizom khempeuh zong dam cihtakin a dam hi. Pulak lai ni. Jesu hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, kei tawh a kizom kha khempeuh dam cihtakin a dam hi. Pulak lai ni. Jesu hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, kei tawh a kizom kha khempeuh dam cihtakin a dam hi. Amen. Amen. Kua hangin? Kua hangin? Kua hangin? Kua hangin eite lamin diang? Kua hangin eite in i khut beng? Kua hangin eite in i khe khai? Kua hangin eite awngkhawm ziahziah? Na khempeuh Jesu hang hi. Khut bengin tua Topa pahtawi khawm lai ni. Halleluiah, halleluiah, Topa na hoih lua hi. Amen. Nuam lua mahmah ei. A nuam khempeuh awngawng ni ci leng lemsam lo ahih takteh. Amen. I tutnate lemta mate. Ina biakinn thak zong kibawlbawl lai hi. I ngawk ai veng pai dekdek ding hi. Bang ciang cih Topa pen kihenkhol thei lo. Zing ciang zong hi thei. Amah hua pek ciang zong kihenkhol thei lo hi mawk ai ve. Ei pen bang ci ding, yin khong taka ngak ding. Amen. Na lungsim sung khawng na thu tuamtuam na satsat lo ding maw. Topa in hopih ta hen. Amah leitungah company, hih motor company veve lakah Mercedes khawng, ahi zong Rolls Royce khawng pen kum khatah tua zah bek thoh ding cih om lian ahi ve. Tua pen a khut uh tawh hih ngiatngiat in sawt cih taka sawt. Kum khatah khat a man ding zong haksa. A hoih mahmah. Mihau mahmahte, billionaire te khawngin order te pawle a kum thumthum bang kibawl hi. Ahi zong kibawl hi ve aw. Halleluiah. A hoihte mah zekai hi lel ve aw. Thu ngen ding, lungkia lo ding, Topa mai zongzong ding. A hoih penpen Topa in hong pia ding hi. Amen. Khai le tuni ei teng bek hi lo inah Siapa Pu zong hong kihel thei a. Tua lo amah i lawmte hong zuih, hong paipih om le zong hong ding henla khut beng a tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Siapa Pu pen heng dinsak lai vo. I pawlpi ah Tawtawite, Lulunte i a pa maw. Ina amah pen Tahan pan Khamkhua Vangteh, ken hong gen ziau mai ning ei. Ei kidotdot sang mata. Khatvei ciang amah zong ei kiang hun hong zang ding hi ina. Nitak lamah hun nei hi in tu zingsangin ei kiang kikhawm masa hi. A nel vilvel, a kuang vilvel sa tai dih ta mawk ai ve. Praise the Lord. Amen. I vekpi inah thupha i puak zia lam mah bangin Pasian mite aw, thupha ngah tawn Siapa in zong mipi lam ngatsak inla mata. Hi lamah ei, no zong na khut hong zan unla thupha hong pai unla. En hong thupha puak inah Pasian mite aw thupha ngah tawn thum vei ci khawm ding hi hang. Khat, nih, thum. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Amen, amen. Ei pen lungdam hang, siate nuam mahmah hang. Hong tonpihte ahi zongin ah Topa in ah thupha hong piaksak in, a hoihna October kha sungah a thakin ah a thuk zaw semin Topa in hong musak ngiat ta hen. Lawm aw, nungkal sangin, nungkha sangin nong kizep dan hoih zaw limlim, khangto luate na kici dei vo. Halleluiah. Na vun khawng zong ngek suah dikdek hong sa ing ci inla, nupate, nupate na tutkhop le zong na kiphat lel un maw. Amen. Halleluiah. Na muksan zeza lela na kici kei unla hoih lua na kici phot dih vo. Praise the Lord. Nuam hang ei, khai leh lungdam mahmah hiang. Tu-in ah ei teng lak panin ZCA pawlpi ah khatvei biakpiakna kong kihelna, kong kikhopna hi a ci om leh hehpihna tawh na khut uh nong lam uh dia. Khatvei kong kikhopna hi. Hong lamsak lai vo, ka laisai khut bengna tawh muak ziahziah ni ei. Sanggamte hehpihna tawh hong ding dih vo. Nute pate, ute naute, kuamah kim khat ciat tua khut lam teng hehpihna tawh khut bengna tawh muak ziahziah lai ni. Ka laisai, ka laisai, ka laisai. Kote mah bangin na hoih siusiau ve le. I vekpi na kibang hi a. Halleluiah. Amau teng zong thupha puakin Pasian mite uh thupha ngah un, thumvei pulakin ah thupha pai nei na ding lai vo, hehpihna tawh. Na kheu a kham lo dia. Tawmvei khat aw, khat, nih, thum, pulak khawm ni ei. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Note tawh biakpiak khot lungdam, note tawh biakpiak khot nuamsa ung. Mailamah nitak ciang ahi zongin, maikalah ahi zong tua kipanin biakpiakna a pia khawmkhawm dingte hi hang. Topan thupha hong pia ta hen. Nakpitakin ah lungdam hi hang. Inah, ken thuzaksakna pawlkhat hong nei suak vet ning inah, mataw, tua khit tak ciangah deng ciang inah church choir, tua khit ciang inah thuzaksak ding a om a tuamtuam teng le thupha sa nuamte zom suak nuam i hih man inah, tukal sung Topan thupha hong pian kha thak thunget zong nuam taka kizo ngiat hi. Halleluiah. Topan gualzawhna ngahsak ni thum sung Topan ngompih inah, siapa bang thu gen man lo ni nih sung mataw. Ni nih sung thu gen man lo, thu ngen la sa inah, a man hong man ni ei ci ziauziau in October kha a lamdang hi ngiat hi. Na innkuan sungah, na innkuan sungah na mimal nuntakna zong maw, tua pen amah a kha thu hong pai phot hi inah, a dangte ciang man pahpah dih cihna hi tuan lo ai maw. Tua pen ei a dingah a lamdang khat hong tung ding hi cihna hi mah kai ve. Amen. Ken kha gam sung pan upna tawh la pah lele. Aw, pian ngei kantang nasem Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak cianga, tuate khawng a zong upna tawh, a tuamtuamte upna tawh na la ding, ei Jesu hanga mi hampate hi mawk hi viang. Tua tak ciangin ah, a khatna nihna pi bang pen amah thaguina sa tu zo lo zel. Ko man baih lua hi ve ung ka ci, a ni thumna hong pai leh tawmcik khat sawt lian. Pai den lecin man baih ding hi ci kai ve. Amah bel mata a tu zo nawn lo. Ina a khe khawng a thaguina sa zel ahih tak cianga, tua leh Zam, Siama Zam pen tutung ka zi pen hong dam het lo ina, kei zong buai peuhmah ngei tu kha maw, lamdang mahmah nuam lua hi mai ka laisai. Tua hi ina kha thak thunget Topa ina nuam takin ah ni thum sung hong zawhpih bek hi lo ina, Sani ni thunget zong kal masa hong zangsak ina nuam na sa mahmah ung cih zong, a kipulak nuam, a gen nuam hi hang. Tua ciang ina zani tak zong kha thak zanak thunget khangnote kinei khawm ina, Topa in a mite hong puak ina khangno vive 71 pha hi. 71 pha ina, ko zong nuamsa lua, khawl theih sawm lo kai ciang a khawl ding ci ka ve ua. In worship nuam lua cin paisuak lem paisuak kha ding hi takte khawl mai ding cin khawl ina mataw. Ina nai 5, 5 le lang pawl ina ciah khe thei ngeingai kha in cina, nitak 11 pan ina, kitung khin zihziah, kitukhawm zihziah khin ta in, i khangnote zong Topa itna le Topa dangtak lunggulhna Topa nong piaksak semsem hen la, ama thu upna, ama itna sungah, ama kammal ah a kip ngiat ding ina Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ina tua ciangin a nong vaksak Pa Sian Mungte innkuan hi ngiat, tui tawh, an tawh, a khum, a al, a siang tawh hong vaksak ngiat. Topa in a zah tampin a innkuan sung uah nupa kikal, nute pate, sanggamte, a omna mun uah thupha a lunggulhnate uh kicing ina Topa in hong piaksak ngiat ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi hang cih ken tua teng pulakna hong nei nuam pak ing ina. Tu kha sung khangno makaite ina, special program nung kha ding hi ina, tua sung tengah, i camp tawh mataw hi in i thusinnate tawh khangno program i neih teng tawh kibawl man lo ahih mana tu kha zong bawl ding ci ngiat uh ei. Tua pen i biakinn ah hi lo ding hi ngiat maw kai ve. A pualamah outdoor ah fellowship nei ngiat ding. Hong makai ding pen Rorom le Langmuan Sang amau ngel hi ngiat maw kai ve. Na sia lua. Zani i zum khanah VIP amau hong hawh ngiat hi na. Hong pai ngiat uh hi na. Kei zong thu gen lo ding ka ci le gen kha in 11 a man in ah mata. Tua khit ciang a nuai tuak sa nidang ciang sawt nawn lo ding hi maw ci zel in ah mate. I kimuh ciang kihip lah kei nuamsa kei mawk i tak ciang kingai kei dih ciang maw. Amau gel pen hong makaih ding uh hi in. A pualamah outdoor ah fellowship na khangnoten tu kha sungin ah kinei ding a, khangno makaiten a ni a hun a kipan ahi zongin ah a vai teng nitak ciang khawngin ah hong zasak ding uh hi cih tua gen nuam a ngei. Zaksakna khempeuh Topa hoihna i muh semsemna hi ta hen. Tu-in ah church choir ahi zongin ah thuzaksakna department tuamtuam pan ahi zongin thupha sannate nasia takin lawp mahmah na tawh khut bengin muak khawm ziazia ni ei. Halleluiah. Hong siangsak si cih tawh min phatna, Topa phatna hong nei a tanu a tapate Topa in a zah tampi in thupha hong piaksak ta hen. Tuni pawlpi lam panin ah thuzaksakna hong neisak ning. In ah hun khat khit hun khat, kha khat khit kha khat hong tonpih Topa in minthanna tang masa ta hen. A beisa kha nung nipi in ah zong makai bup meeting kinei in ah, meeting i cih tak ciangin ah ei a dingin ah meeting hi lawkhol lo in ah thupha simna hun cih tawh kizang hi maw. Tua hun sungah zong makai khempeuh kihel in ah, thupha simna kinei in Topa kiang pana thupha i sante, sawma khatte, sumpite ahi zongin ah, missionte a tuamtuam piakkhiatna tuamtuam ahi zongin ah, kikup ding tuamtuam omte zong kikupna kinei thei in ah nuamtakin nung kha Topa hong ompihna, minphatna, lungdamna kinei thei hi cih kizasak hang ei. Tua bek hi lo in ah hong tung ding mai kha ciangin ah i ngaklah mahmah ahi siate pahtawi ni hong tung ta hi. Amen. Siate a pahtawi nuam khempeuh in ah khutbetna tawh Topa pahtawi masa ni. Amen. Khai le, mai kal a dingin ah i kiginkholh nop a leh department tuamtuamte zong kigingkholh in ah a hi thei bangin siate i pahtawi nopna zahzah pahtawina kihel thei hi hang. Mimal zong tua bangmah in ah a kithawi nuam, a piakhia nuam mahmah leh a kizasak hi hang ei maw. In ah tua hi in cin, a dang zaksak ding dang amah leh den cia siamah Cingnu in zong zasak hen lan tua teng pawlpi lam pan ci ni. Tuni in ah biakpiakna lui ding a hong pai a tate i lunggulhna zahzah in ah Topa in thupha tawh hong tuam ta hen. Thuzaksaknate ahi zongin ah Pasian min phatna hong nei tate Topa in ah ama minthan nadingin ah hong zasak semsem lai ta hen. Hi in ah Topa hong piak thuphate lak panin ah Topa adingin ah biakpiakna neihsa tawh biakpiakna lui nuam ahih manin ah, dong dingte hehpihna tawh hong pai un la. Pasian gam ading i piakkhiat ding zah mate i phalna zahzah ei mahmah Topa tungah lungdamna ko in ah Topa tungah ap ni in ah ken a gingkhia in ah hong ngen ning ei. Nungta vanglian Pasian Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah hih lai munah Topa nangman kote nangman thupha nong pia in ah October kha kal masa sungah Topa nangma min phat in ah nangma hoihnate pulak in ah Topa na maiphate nangman nong ngahsak a nong ompihnate hangin ah Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah hih lai munah kote in ah lungsim pumpi kha bek hi lo in ah nong piak thuphate lak panin ah zong Topa nangma gam adingin ah kote in ah kihel ding ka hih manun ah tuni in ah kong ken uh sawma khatte, anpalte, citpiaknate, mission ading ahi zongin ah Khazih aituam nupi talente a kipan itna banzal a kipan Topa nangman piak ding khaicite nong piak manin zong Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Hih kong piak ding uh Topa hih neih le lamte in ah Topa nangma minthanna na vangliatna ka muhna uh hong suaksak ngiat ta in. A piakhia na tate mimal kim nuntakna sungah zong neihval lamval hi het lo in ah Topa nangma itna tel in ah Topa nangma min tawh a piakkhiatte sum le paite ahih manin ah Topa hih sum le paite kizatna munah zong Topa nangman khamangthangte Topa tampi ka matzawhna uh le a dam lo mite in ah damna a ngahna mun, itna ngah in ah, itna ngah a kisa lo mite in ah itna a ngahna sum le paite Topa nangman hong suaksak ngiat ta in. Tua bek tham lo in ah Topa hih lai munah Pa Khing tawh biakpiakna hong lui Nu Kim ahi zongin ah Nupite Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih bangin ah na biakbuk etlawm takin ah hong zem mah bangin ah amau nuntaknate sungah zong Topa, aw nangman, nangmah thuphate Topa nangman a ban a banin ah ngahsak inla, sangsak ngiat ta inla, na thuphate a sim zo den dingin zong a nuntakna uh thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni-in ah Topa nangmah khepungah kong ken uh hih neihsa piakkhiatna khempeuh nangmah minthanna hong suaksak ngiat ta in ci-in ah Jesu min suangin nangmah khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Amen. Thuzaksaknate ahi zongin ah i piakkhiatnate ah Topa in ah ama hoihna hong musak semsemin, na piakkhiatnate a za 30, a za 60, a za 100 dongin Topa in ah a thupha hong ngahsak kik ngiat ta hen. Lungdam hiang. Tu-in ah i hunte ban paito in ah i siapa in ah Pasian kammal tawh ahi zongin, birthday-te thungetsakna ahi zongin ah pawlapna a om le a om bangbang a hun pia nuam ta i hih manin i kiging ta hia guai. Ei, tua hi in ah denga ka mangngilh khat om pak in ah, Pa Joseph-te, Nu Cingpite na zong nau hong nei thei ta maw taw. Tua ciangin ah amau Jai a pan, tua ciang Nu Cing Deihte zong in ah pan nan Jai a pan hi leuleu hi. Amau zong nau hong nei thei. Halleluiah. Khutbetna tawh i lungdamna, i lungdampihna khutbetna pia dih ni ei guai. Sungkhan pawkhan hong khangsak ziahziah Topa in ah minthanna tang tawntung ta hen. A sawt loin mopawi khawng om to ziahziah lai ding hi. In tua pen Topa deihna hi mawk hi. Amen. Tu-in ah siapa in ah a kisam teng hong makaih dingin ah amah hun teng khempeuh a pinin khutbetna tawh nasia takin ah muak khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Kha Siangtho muakin khatvei tunglam nga ni, khutte nasia takin beng khawm ni. Khatvei khut beng khawm ziahziah. Halleluiah, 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 halleluiah. Tua na muak Kha Siangtho in tuni nang hopih ta hen. Tua na muak Kha Siangtho in na nuntakna hong puah ta hen. Aman hong khoih ta hen. Aman hong lawng ta hen. Aman na sungtawng lamah lawpna thakin hong guan ta hen. October kha thak pen i kha suaktasak ding. Halleluiah. Laisakna sung bang ci ta, ka kha aw nuamin kiko aw. Bless the Lord, O my soul. I kha suaktasak ding. Khristiante pen khat veivei i kha pen ei mahmah in khihcip, en bel mi khawng sakha. Tuni-in a thakin Topa'n hopih ta hen. I kiangate khawng sakha in, ahih kei leh pulpit a hong dingte, i worship makaite khawng kisakha thei in ah, tuni-in ah na suahtak nading, na kikhahkhiat theih nadingin ah, na kha October kha sungah suakta takin ah a khahkhia thei dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. I lasakna sungah, Bless the Lord, O my soul. Ahih kei leh ka kha aw nuamin kiko in. Tutung in ah Sia David hong zaksak mah bangin kha thak thungetnate sungah Topa hong piak thu khat hi in ah, i kha suaktasak lehang, i sungah pen a u zaw pen le a nau zaw pen a om den ahih manin, Topa hong piak a nau zaw pen gam a luah zaw ding pen, halleluiah, gam a luah lo zaw ding bel a thangpai den pa hi ve. Thah dinga a khat pen a zong zel pen mudahna, huatna, elna, ahih kei leh thangpaihna, khasiatna tawh kidim den pen i letsak khak tak ciang i nuntakna kikeu in, ai-ah i kha khahkhia in ah, ama suahtak bangin Pasian min phatsak in, halleluiah. Ama duh an namte pia in, ama deih bangin ah kipuahsak lehang, i taksa pumpi zong no suak in, halleluiah. October kha thak pen eite a dingin a lamdang, i kha i khahkhiatna gah le i taksa pumpi i sepna i bawlna Topa'n thupha hong pia ding hi. Amen. Halleluiah. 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 Hih pen thakhat thu a gen dingin bel bak aw cih tawh kibang dektak mah te. Hong nuam pha lo tawh kibangin ahi zong na kha suaktasak in. Halleluiah. Na kha deihte usapi in, na kha deihte matsak in. Amen. I vaite gawmto ding man tuate i sermon hi pah hi. Topa'n tu kha ding hong piak hi. Halleluiah. Paul in ah thumsa mite a ding thu a ngetsak sian bangci ngetsak hiam cih leh, a hoih le a hoih lo na khentel theih nading uh leh a hoih pen na teel theih nadingun thu kong ngetsak hi ci hi ve. Halleluiah. Nang tuni-in, tuni nipi ni-in zingsang mihing khat ciat in ah nai 24 Topa'n hun hong pia a, October kha, kha buppi i vekpi in a zawngte in zong kha khat mah nei in, a haute zong kha khat mah nei in, i vekpi in i ngah a kibang October kha buppi i vekpi in nei hi hang. Tua sungah a hoihte teel ding maw, ahih kei leh koite hoih a koite hoih lo, tua sang hoih zaw lai khat om in ah a hoih pen na teel theih nading hong ci. Halleluiah. Tua tak ciang Paul in ah thungetsakna a dangte khong zong i et tak ciangin ah, note hehpihna sungah khangcing in, Jesu sungah na kip nading uh ci den ahi ve. Halleluiah. A hang in ah thum mite, piangthak mite, kip lopi-in, dum sunga kia khat ei kip lopi-in kidomkhia zo lo ding hi. Ei kip kei a leh dum sunga kipa i let leh en zong kiat beh ding hang a. Tua hangin ah Paul in thu-um Sam mite ading thu hong hisak sial in ah, Khazih sungah kiptakin, na upna sung uah kiptakin na om nadingun thu kong ngetsak hi ci den. Halleluiah. October kha thak sungah Topa'n i vekpi in a neu pen pan a lian pen dongin i Topa i upna sungah a kip semsem ding thupha hong pia ta hen. Amah bek i muan pen hi ta hen. Late nambat 118, tang 8, tang 9-na sungah miliante muan ding sangin Topa muan ding hoihzaw a. Halleluiah. Miau miliante belh ding sang Topa belh ding hoihzaw hi ci ngiat hi. Halleluiah. Lai Siangtho a laizang lian hi in ah, tuni pen bang thu ka gen tam aw ci-in ken zong ngaihsunsun in, laihlaih mah in ahi zongin ah, a lai-ah Jesu cih ka gen tam ci-in ah, ahi zongin ah, a Topa lemsakna om lo hi mai tam ci-in ah, ahi zongin hih Lai Siangtho pulak ding hong suak ahih manin, i Lai Siangtho a laizang lian ah Pasian bek muan tinten ding. Halleluiah. Pasian bek et tinten ding hong gen hi. October kha hong bei ding, hong kipan ding hi ta, September kha bei ta. Malaysia i tun zawh pawlkhatte kum 10, kum 15. Tun ko pastorte lak bangah pen nunga Niangnute unau bang hampha mahmah hi ve mate. Siate an vak kha in ah, sia pawlkhat pia leng siasia ding hi ta hi ve. Dena a thak, a thak, a thak cia laisak mate. Hong phuak pen Sia Thawngpite khawng zong nai mahmah ta ding. Khuado pawi 15 ni zan in ah i siate a leng ding. Sia Thang Bawk tawh khit tak ciangin ah Sia Thomas Piang mate. Hun khat lai hi tengah hun zang ding a i zat pen amaute hong lensan ding hi ta. Amau zong kum 14, kum 15 a na om khin khawng om mate. Eite zong kum 10 om khin om ding, kum 3 om khin om ding, kum 1 a om pan om ding, kha 1, kha 2 om pan om ding. Tuni ni gen nop bel Malaysia bangtan bangtan om ta lehang, i nuntakna a laizangah, a laingilhah i Topa mah liansak mi ding thupi sang. Halleluiah. Nang kum bangzah om ta ci mi nong seihuansa kei, zum ngaihsut ken. Nang kuamah nong buaipih man kei. Kuamah Pasian maipha na muh lah na liang dingin ah, nang Malaysia om kum khawng zum ngaihsut kei inla, biakinn ka pai hun sawt lo ta, biakinn ah ka kipiak hun sawt lo ta. Ahi na le patung bang mate, zan in ah pahtawina ngah, pahtawina nidang ah i piak mate, kum bangzah hi ta i cihte ka va et kik sin leh, pawlkhat bang kum 14, kum 15, kum 12, kum 11. Worship dingah kipiak zawh pen 2014 pan, 15 pan cih khawng sawt mahmah vengveng mate. I neu lai tawh kibang phial ding phamawh kei. Tuni na nuntakna a kipat a laizang a tawpah Pasian mah a liansak na hih le na hih loh bek kei patau ing. Halleluiah. Malaysia kum bangzah na om khin cih a diaka ko siate i pawlpi sungah kum bangzah om khinte cih tawh patau kei zawngin ah, Pasian a liansak hiam, Pasian a bulphuh hiam, Topa mah a ci tinten hiam cih pen ka lunghimawhna uh hi. Pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong tuni in ah October kha thak sungah Topa'n na upna sate, na lawpna sate, Pasian bek na cihnate Topa a thak in ah mimal khat kim a dingin ah October kha thak pen hong puahkha suaksak ta hen. Khat hong behlap lai ning, i Lai Siangtho sungah note, na lungsim uh ken kong no suaksak ding ci maw? Note kithak bawl un, kino suaksak un ci. Remind, sorry, renew your mind ci a ve maw? I will renew your mind ci lo in ah, renew your mind ci a ve Pasian kammal in. Thaksuak ding pen Pasian bek ngakngak hi nawn lo ah, halleluiah. October kha nuan na thaksuak nadingin na kha khah zau. Ama i nopsakna mun zuan, halleluiah. Na kha i nopsak nading na zot nadingin pen na khe na suan loh phamawh. Tu zingsang biakinn nong pai nadinga zingzan nitak bang na lup hun bang, zanak thungen lo teng bang, na lup hun bang na seh kholh kul, na puansilh ding teng na kigin kholh kul, ahi a le kiging khol bang ding na kha a suahtak nadinga na taksa pumpi mahmah tawh na kigin kul, na kha suahtak theih nading lampi hong zuan in ah biakinn hong tung hi teh. Halleluiah. Ahi hangah kha nin in ah biakinn tungpipi nangawn na suahtak loh nadingin hong khihcip nading hong hanciam lai ding ahi ve. I thunget khop tak ciang kei a nung lamah na ding pahpah in ah zingsang in maw, a hang in ah a nung lamah Topa Pasian in ah khat veivei biakinn khawng ko a thugenten zong a nung le a mai khawng hong khen kha pahpah mate. Tua pen kei in mi khempeuh tangin, pastor khempeuh tangin sorry hong khen hi lo hi ung cih tuni in a maisakna mate, mawhmaina hong ngen ing. A nungah i omna munah zong i lungtang peuhpeuh leng Topa hong lawng thei hi. Halleluiah. Ahi zongin ah a zaw deuh in ah khat veivei a nung khawng i om tak ciangin ah themcik a zetna tawh kinai tawh kibang thei ahih manin a nung lamah om zel in ah, a nung panin ah khut beng ziahziah in thu a ngen ziahziah ding khawng om leng kha i cih pen a kilawh thei ahih manin ah thungen a hoih tak a ngai sitset kiang a na om le thu ngai hi pah lian ahi ve maw? Hong huau sutsut, hong khoih sutsut khat kiang a na om le pen tua in hong lawh dingin ah ngai thei lo hi pah lian. Worship sung khawnga ei sawt tak ei la la kikkik kei le a cici khat kiang a na om le a tawpna hong lawh ding hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangah i kha, i khah zau theih nading, khah zau cih tak ciangin ah a hoih lo lam hi loin ama suahtak nading ka kha aw Topa phatin, ka kha aw nuamin kiko aw. Topa omna peuhpeuh ah lungnuamin kiko in cin i khahkhiat theih nadingin zanin zong tawmcik gen hang. Mun khempeuh ah Topa in a ompihna laksam lo hi. Mun khempeuh ah Topa ompihna kilangsam lo hi. Pasian bel Immanuel Pasian in tuithukpi pen dongah i om zongin, vansang pen ah i kah zongin Pasian omna mun pan ama ompihna pan i taikhiat theihna om lo napi in a poi bel hong ompih lam ei kitel lo ahih manin kilungleng thei, kikhuangai thei, lamet kibei thei in i nuntakna ah hawm, kithawm hau thei in ah i nuntakna ah lungkia sintawl thanemin kiom thei. Bang hang? Topa in hong ompih lam i tel lohna hi ve. Ahih leh Topa in hong ompih lo maw? Topa in hong nak ompih mahmah hi. Ahi zongin mun khempeuh hong ompihna hong kilang sam lo ahih manin ah i kha, i khah zau theihna mun biakinn sung khawng mah, halleluiah, Pasian mite, thu-um mite kikaihkhopna sung khawng mah, tua lai munah i kha pen hong nosuak zaw veve hi. Tua man tuni biakinn hong zuan khempeuh a tate Topa in nosuahna thak hong pia ta hen. Na lungsim uh nosuaksak un hong ci. A nosuah, i nosuah ding i deih leh a nosuah theihna mun i zot loh phamawh hi. Biakpiakna mun i zot loh phamawh hi, thungetkhopna mun i zot loh phamawh hi. Thungen mi, Pasian mite nih le thum i kituahkhop nak leh a kuang ding. Halleluiah. Kuang ding hi ngiat. Note biakpiakna mun a thu-um lo mite hong pai ding uh a ci ahi ve. Hih lai munah Pasian om taktak hi ci ding uh a, amaute khukdinin Jesu umin thu-um mi kibehlap ding ci. Halleluiah. Tua dingin ZCA pawlpi khut beng ziahziah in kipsak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A tunga omte zong thupi hi. TV pana en tawng kei inn tungah zong na om zel hi. A tu i om omna munah ei omna a kilatna sangin ah Pasian omna a kilat leh mi in Jesu mu ding uh hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah i biakpiak khopna i cih pen thupi in i galpa Satan i zawh nading lampi zong hi. Biakpiak khopna munah, thu-um mite kikaihtuahna munah, maw, zanhak veve, thungetna zanhakna munah ompihna kilang dingin lamen ka hi ve. Halleluiah. Zanhak veve, nungin zong khatvei hong gen khin mate. Ko bang kum thak in ah khatvei ka zanhak uh leh kua hong kilang hiam cih leh galkapte. Thau tawh mi ning taisuk ahi ve, nih hong kilang mate. Ahi hang worship, nunga worship thunget laitak i neih khop ziahziah laitak Topa in tua tawh hong lak ziau. Pasian phatin diangin Miammaudaw sungah siangtho pen mun i tun laitakin galkap nih thau tawh hong lengte danin vantung mite pen i nung i mai-ah hong dal ding hong pai. Halleluiah. Topa in tua tawh hong telsak mawk ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi tak ciang vantung mite in hong cing hi, hong kem hi cih i telna mun pen Topa hong kipulakna mun ahi ve. Halleluiah. Topa pen mun khempeuh om napi in mun khempeuh hong ompih lam amah zong hong kipulak lo. Amah mun pia kei in, amah liansak kei in, thudang ladangte sangsak zaw leng amah hong kipulak lo ahi ve. Tua hi tak ciangin ah tu kha pen na om omna mun, na sungtumna, na pusuahna munah Topa hong kipulak ta hen. Hong ompihna hong kilangsak ta hen. Halleluiah. Kha i le i sep ding teng i sep ma-in thupha khatvei kha thak a dingah a manpha mahmah na kam ngiat tawh tu sunga na Sia David zong hong gen in ah, pawlpi mite pen kideihsak, khatvei a hawmthawh tawh bang kibang liang mate, i kideihsak lua ciang. No kiangah hong deihsak lua in ah a hawmthawh tawh ka kibat hang mi kiangah kei na kicuak ahi ve. Topa in thupha hong pia ta hen. A sang zaw, a hoih zaw sa, a hoih pen dongah i tun ding i tate pen a siam ci mawkmawk kideih lua hi ve mate. Kei bang ka tapa sumpi bang ka ciang Messi sang a siam zaw lai ding hi ci ci ka hi ve. Bawlung mah uak ai ciam maw? Messi sang siam zaw lai ding. Na khe sawi se leh ci leng amah ngai in sui kik leng pen nang a zong sawi se leh pang ci se ai ve maw? Kei a sawi lopi en kawmin sui ve, nang a sawi lua ei ci leng. Lawmte zong ci phei pah setset mate, nang a zong sawi ei ci. Hi na, i tate pen a hoih ciang bek kideih lo in a hoih pen ding kideih hi. Halleluiah. Pawlpi sung innkuan khat bang i hih manin ah khantohna i ciang Topan tampi tak hong paipih khin ta. Ahi zong tuate tungah kah in gam thumna i tun bang ciang i tuntunna munah i pawlpi thubulphuh bang ei ta guai. Zomite i tuntunna mun bang ci, kha khanlawhna piangsak hi ding. Halleluiah. Leitung khanlawhna mit khawngvak, mi cin lohna, mi tak lohna teng va en, va mu ding hi lo in ah kha khanlawhna piangsak ding hi ngiat. Halleluiah. I leitung bil khawng cim lua kei ding, na thu tuamtuam, la tuamtuam za ding hi lo in ah i tuntunna munah Pasian aw kizak nawn lohna mun i tun leh zong, ken Pasian aw za ing ei, pai un, Topa aw ngaikhawm kik ni ci-a khanlawhna piangsak ding. Halleluiah. Tua dingin Topan pawlpi mite thupha hong pia ta hen. Tua hi tak ciangah khat veivei phatlamna dianna sung bang kidiah in thungetnate bang nuam lua mahmah, Kha Siangtho in ompih den a cih mah banga kei bang pen bel galkapte hi lopi tuang paite, vantung mite hi mawk lo maw, hong cing dinga hong pai mate. Topa hong kipulak e. Hebrew Lai Siangtho bang ci ei ta guai, vantung mite pen, vantung mite pen Topa nasemte hi a, hotkhiatna a ngahsa mite a kem dingin Topa in hong sawlte hi ci ei ve. Halleluiah. Hotkhiatna a ngah nang le keite pen kua hiam, security hong cing hong kem hiam, kua hiam cih leh vantung mite ngiat hi. Halleluiah. Ko RC ah kithuh thunget ka tawp sial un ah, kei hong kem dinga Topa Pasian hong sawl vantungmi aw, ngaihsut hoih hong guan inla, sun le zan hong cing hong kem ta in ci-in ah thu na ngen ung maw? Thu ngen zel. A yang tun ngen ding hi leng bel, kei hong kem dinga vantung mite pen Topa hong sawl ahih teh hong sawlpa tungah ngen ding ka hi ve. Halleluiah. Vantung mite tawh thu ngen ding hi lo. Vantung mite tawh thuneipa Pa kiangah na vantung mite hong puak in ci-a thu ngen zaw ding. Halleluiah. Mi siangthote tawh thu ngen ding hi lo. Mi siangtho a hong bawlpa tungah thu ngen ding. Halleluiah. Ka bei khut beng kipsak sia ni. I updan i sandante a gen nuam hi kei a, Pasian kammal i hong hilhnate a gen nuam hi hang. Eite pen thunget zia ding zong Lai Siangtho hong hilh sitset ahih man mate. Pa aw ci-a vantung lam nga a, nisim ka khamkhop ding uh an hong pia in, thu ngen ding ci-a hong deih mate. Tua ahih manin ah i pawlpi sungah, den a i cih mah bangin ah kideihsak ahih manin nuam lua phatna biakpiakna bang khawl thei lo. Nai 10 le lang a kipan pen khat veivei nai 12 le lang, nai 1 khawng a kikhawl to zel mate. Tukha bang pen nia Sia David cih mah banga piti lo mahmah i cia khawl phot mai ni ci-in ah tawp baih. Tungen hang paite bang bel nuam mahmah hi ve. Kei bel a zing ciang patau in ah zani khawl baih khit ciang koite na pai uh tam thei khang in ah, na kam khawng na uk lai mah uh tam, na cing lai uh tam, koi lamte na pai na vak mang uh tam thei kei mawk hang ei kici in ah mate. Ni nih bang bel tawp baih sinsen zazen in, ni thum ni pan a kipan leuleu mate. A hang in ah bang gen ka hiam cih leh tuni pawlpi mite, i sermonte zong tuate mah hi pai khat hak a Topa hong piak teng maw. Biakinn tungtung napi cin, lamna dianna phatna sua kilel napi cin, sawma khatte anpalte missionte piapia napi cin, Topa hong kipulak ngei kei leh kuama gen lohsa nangmah man cimtak ding na hih cianga, nangmah man cimtak kha ding na hih mana tua lau ka hi ve. Topa hong kipulak zel kei a leh a ngeina dana tuat leng i kikhop khawng khat ve hai vai. Ken khua lamah ka pianthak khit tak ciah i khua kum nih, kum khat le lang kum nih khawng pastor semin ka khua uah Damtawng, U Damtawng kici khat om ahi ve nidangin. Amah pen nipi ni a tun nak le tualthungpi khat man, a zothau man, nitak sa pel ding ci paikhia. Dakgingin mi kikhawm ta leh amah paikhia le lai ve. Tua pen khuazang buppi in a kikhawm ngei tawh, a kikhawm ngei lo tawh, mi kikhop kala a zu dawndawn, a ciamnuih bawlbawl, a bawlung suisui tawh, mi khempeuh pen nipi ni-a sa beng ci-in ah a etdan khat uh manpha lo sia hi ve. A yang kei ka pianthak khit tak ciang Lai Siangtho ka simsim tak cianga a ni a thupi masa hi kei in ah, tua ni a tangte i lungtang thupi hi cih pen Topa hong telsak tak ciang bangci leuleu ka hiam cih leh, No lah kikhawm tuan lo. Pasian tawh lah biakpiakna pia tuan lo. Jesu thawhkik ni ciang in a tang hi a, a thokik pa lah bia lo, amah lah phat lo, amah tawh lah kimu tuan lo. No utna tengah hun zang in ah, sukvak tovak, khualu khuatua, tua ban na om uh sangin ah, na khanto no, na nau sem zaw ve vua. Kilamdanna om lopi hi ci kai ve kei bangin. Biakinn na tun tuan kei leh kilamdanna khat om kei. Hua en U Dam Tawng pen Nipi ni-a vakkhia ci-in ah, a kilamdanna om kei. Amah ken pakta zaw lai ing. Aman a hun hong sunsun, a dang tengah lo kuan, tua ni a hun hong sung sa pel hi-in ah. Amah in a hun zat dan man zaw hi ci kai ve. A U Dam Tawng ka cih pen hong lawp kha suang suak ta maw. A nungsang a maw, Pasian min phat nuamsa lua hi leuleu hi ve. Halleluiah. En pen biakna i cih pen a huampi-a kituat lo kha in ah, phatna lamna dianna khong zong ei a zang vanglakte in ah ngeina zat lo leuleu kha in. Mawte, Topa hong lawnna, Topa hong ompihna thak den a, Sia Thawngpi lasak a thak hopihna, a thak lawnna i cihte i teci pan ding kha om mel lo. Hi miai muai pong i tak cianga kuama hong nolh lohsa, kuama gen lohsa, ei mahmah in kicimtak thei ahi ve. Tua lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tuni biakinn na paina nang le Pasian na kimu tektek in Topan thupha hong pia ta hen. Kei ka lungdam penpen bel i thunget khop khawng tak cianga nang ngiatna kam tawh ngena Topa tawh na kizop kong muh pen ka thangah mahmah na hi. Ka pianthak cil a teci pang thei zel ka hi ve. Bang hanga pang ka hiam cih leh, ka pianthak cil kuate in lawng se hiam cih leh, hiah pitek putek a lawpte, khangnote la la sa thei khol, amah a omna munah a khut uh lam in ah, ka et tak ciang Pasian tawh kimu taktak, Pasian tawh kizom taktak cih ka muh mite in pen kei tha hong ut cih tha hong guan ahi ve. Tunin pawlpi puppi a neu pen pan a lian pen dongin, a nung pen pan a mai pen dongin, tunin lai sung pan kikhawm, an sai a omte zongin ah a kikhawm thei lote dongin, Pasian pen bang tawh lawng thei bek hiam cih leh i lungtang bek tawh lawng thei hi hang. Bang hiam cih leh Pasian kha in ah i lungtang hong luah ahih manin i lungtang tawh Pasian gen nai kei ni ei. Midang khat nangawn i lungtang lo tawh kilawng thei lo hi. I kampi bek tawh i tak ciang amau hong zahpih lel ahi ve. Hong thusim lo lel ahi ve mate. Tangvalte bang nungakte hong ngai ing ci, a ngaih loh tata tung bang ngai ing ci, gen siam mahmah mate. Kam siam mahmah, khoih thutthut hi mawk ahi ve. A hai pawlkhat a ngai taktak sa mate. A khemna thei lo, zui kha, khantawn khawng a kisik nading khawng piang thei. Lawmpa pen ngai taktak lo hi mawk ahih tak cianga, a deih a ngah tak cianga taisan nusia om thei ahi ve. Pasian mi nangawn zong pen a taktaka i lungtang lo tawh mi itna taktak, mi i lawnkhak ding baih lo ahi ve maw? Tua hi tak ciang Pasian pen amah lungtang tawh kizong, lungsim khempeuh tawh hong zong mite in kei hong mu ding ci. Halleluiah. Dena Sia Dang Tan Zang hong gen ahi ve mate, man peuhmah. Jesu pen healing power a neih hang, misite a thawhsak thei hang, mittawte a vaksak thei hang, khelbaite lam a paisak kik thei hang, misite a thawhsak thei hang, miphakte a damsak thei hang, dawiveite a damsak thei hang. Dawivei khempeuh, dawiveite ka om nai vua, ken hong zongzong in zong ci khol lo ahi ve. Mun khempeuh ah kong kiu kei in ah, no a dam lo na om hi ai tengah, khut zaw khe zaw khawng na om hiam ci lo in ah, lungsim takpi tawh amah a zong a zuante na dam nuam hiam? Halleluiah. Na mitvak le na ut hiam? Amau kam tektek tawh ut mah ing, ka um hi cisak ahi ve. Halleluiah. Na up leh tukum i thubulphuh, the job miracle. Na up leh bangci, Pasian vangliatna na mu ding hi. Na up le na up loh pen kei tawh nong gen kul lo, Pa tungah gen aw. Halleluiah. Na up Pa tungah na kam kekin na gen tak ciang Topan na lam na hong piangsak ding ahi ve. Amen. Jesu in gen tektek, Zekhe, hong kumsuk manlang tak. A lunggulhna thei mate. A inn ah tam. Topa a pen, ute naute, tun tak ciangin ah i lungtang bek tawh kilawng thei hi. Tua i thunget sungte zong la bei thei lo, Topa in hong piak nih bang om a, na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing, a dang lunggulh nei keng, a dang ka kisap om kei. Halleluiah. Bang hiam cih leh Topa maipha sungah a vekpi a kim khin hi ven. Lawhcinna, daupaina, gualzawhna, ki-itna, kilemna, i pawlpi sung khawngah, i community sungah, i minam sungah Topa maipha, Topa ompihna hong om nak leh a ki-it ding, a kingai ding, a kilawmte hong ki-it diamdiam lel ding ahi ve. Halleluiah. Ahi hang lemlem tuahtuah taleng Topa maipha om loin, Topa ompihna om kei leh, Kamsiam semsem, ahih kei leh ci le sa tawh hanciam semsem, kihetkhialhna kimuhdahna khang semsem thei. Topa hong ompihna sungah hong tuisuak ziausak in. Halleluiah. Tu sunga i gente zong tua. Tua ahih manin ah Sia Lian Bawi in khat veivei hun saupi mi lak ciang ka zin control zel ahi ve. Aw hi mai lawm. Ahi zong phot, phot in ah na khawl phot o. In ah a hun ciangin a hun ciang khat om ding hi. Kei zong nidang in ah mi hun pia nuam mahmah napi in tun khat vei bang pen bel Pau Sente nupa in ah hong hawh. Kei lah khua sungah cycle tawh tangcip ka hih cianga nai 6 ka ciam pen ka lawmnu in thu na ngetsak in, Jesu min suan thu kong ngetsak in a cih lian le ko lutung phei lian. Amen. A kibang hi e ci-in ah kisuang peuhmah ka hi ve maw. Hi in ah amah i nuntakna a man neih theih nadinga Topa hong koihna mun i tel kul e. Halleluiah. Hong koih lohna pi ah sia si kul vet lo. Nang tawh kisai lopi sa suak kul vet lo, na hun pammaih lua. Halleluiah. A diak in ah tua thungen hong pai ngei lote bang tam tel khol lo mai thei na hi ve mate. Hi in ah a hiang tuni tan ciang mah hong pai na hi uh teh, no zong Topa lawnna khat bel na ngahna om in teh. Halleluiah. A hang in ah i nuntakna thu mah in hong siansuah ciang, thu, Pasian thu pen nungta in gamta ngaih tak cianga i sak late, i sak thute, thu in la i a la in thu i ahih cianga tua thute in hong nek, hong nek tak ciangin ah hehpihna khawng zong i zak ziau tawh kingah pak lo napi in i sungtawng hong luah in i lungtang hong luah tak ciang i sia Halleluiah sum i hong nusiat mah banga mate. I vengte khawng sang zong i gamtat hoih lo zaw napi in mi muhna zong ei mahmah zong a song kipi e, cing kisa vet lo e mate. A hiang vantung cianga la tun ngap mahmah. Khamuanna khawng na kingah thei. Bang hang? Pasian thu pen nungta in gamta ngaih tak cianga hoihna, phatna, thukham zuihzawhna hang a kingah lo Pasian kammal in ah upna bek tawh dik kisakna na ngah uh hi ci ahih manin. Halleluiah. Tua thute in i suan mun hong lak tak ciang kuama theih lo a in khamuanna na nei hi hang ei. I siapa cih dana hoih a kisa mahmah pawlkhat, nang sang bel hoih zaw tham ing, no piangthakte zong bang hi tuan, a namlam a diangdiangte zong bang hi tuan, hong zong ci mai ding, kei bang a songpi ka hi vet, nial ding hi vet lo. Hi mah ei hoih zawte. A hiang a sungtawng taktakah tuzanin si lian le vantung a tun ngap lo, a khamuang lo khinkhen na om mai thei. Zawng a lian 3, golden verse koi teng pan kingah hiam cih leh, lengmasel nangawn sawma khat pia, kungmin kung nangawn sawma khat pia, kakadan ni nih a na tang Farisai na mai Nicodemus, Lai Siangtho a hilelhpa, a sunglamah khamuanna hong om thei lo tak ciang Jesu kiangah va pai khiankhian in, a mite i theih loh kala va dong khiankhian ahi ve, bangin dongsak, a sungah khamuanna om lo ve. Leitung lam pan amah bel a khuazang buppi vuah hoih pen, a minam lak vuah mi 90 kiteng khel khat a par a mai thei. Numei hoih lo tua Mary a kici nute khawng sang hoih zaw tham kha ding ahi ve. Siahdongpa Zekhe sang hoih zaw tham kha ding ahi ve mi muhna ah. A hiang a poi pen a sungah khamuanna nei lo hi. Ute naute, tuni-in ah i kideihsak mate, na hong val lua ahih leh hong telsiam un la. Maw, in ah tu sung teng bang mate. Hi in ah kum lang khit ciangin ah tua ci koih phot ding ka ci ahi ve, kei zong ka kiapna ahi ve maw. Kum lang khit ciang pan kik in biakinn thak ah a na cicin biakinn thak lah senpi tuak ta lo ta lailai mate. Hi in ah a Topa na ciang khat zong a deihna zong om hi kha ding. Bildim liangin tawkham liangin hong ngaihsak a tate khempeuh Topa in hong dawm kei ta hen. Halleluiah. Pulpit pan hi tua zah gen leng bel na vekpi uh a ciah mai ding na ve uh maw. A hiang amah ni thapai khong a Pasian maipha zong dia kithawi cianga khat veivei mate. Hi in ah thu bek ngen ni ci leng zong a thunget bekin daihsam lo mate. A masa lamteng deihtaka Topa maipha zong kei bang ka aw hut den, deihtaka suahkhia, ka lungtang khempeuh mah sungkhia kinei ka hi ve. La dawng khat bek tawh zong nuamsa mai kei bang, a hangin bang Pasian khe pung, Pasian khe a kawi bang kingaihsun leng i van gik zang. Halleluiah. I biakinn vai bang pen kei bang ni nung ni, ni nga ni pen ka van gik lua. Ka khedap bulhbulh kawma khathak thunget hun ziau le ut sing a ci ka hi ve. Ka khedap khaukhih kawma zingsang vaikuan dinga paikhia maw. Tuni peuh mah bel ka tak thunget hi ziau mai le ut tak i ngei maw cin. Ninga ni mate kha gal to a cycle tungah zo zong hopih keu maw, hehpih takin hopih keu. Hi mawk ahi ve. I lung hi mawk dai ciam mate. Tua ahi zong a suna Topan daihna hong pia. A piang bangbang tawh kizawhna Friday ni sun i an i khatak thunget ma Topan hong pia khin ta. Halleluiah. Thunget ngak kul lo, Zomi bu crusade ngak kul lo. Topa lawnna, Topa kiang pan na lamdang, Topa kiang pan a khat beuh na ngak leh na lungsim tun pia pah lian lecin, halleluiah, tun ngah pah lian ding. Kei zong ka khedap khau khih laitaka bel khatak thunget hun ta mai le hoih ding ven ai ve kei ngak pen. Ei, zo kente cinah cycle hawl kawm mah a ka gal do a kamtuam pau a Topa ka zon sina leh kuamah hong piak thei lo, Topan daihna nopna hong pia. God has a better plan. Halleluiah. A hoih zaw gelna amah a nei hi peuh ve. Ei gelna bangah tangtung kei cih tawh Topan kizawh cih taka hong kizosak. Halleluiah. Lai hong khak i agent nu bang thupha ka piak ding ka ngak lah peuhmah ka hi ve. Koih hithiat e. A heh mahmah dana man ngaihsun ding. Kei la na heh vet lo ding. Ni nih khit tak cianga thupha pia ka hi ve. Halleluiah. A yang ka sup khat bel Pasian thu hong dot khat pen kigen kik man nawn lo ding ka hi ve ua. Amah pen manager khat ahih teh maw, ei mawkmawk tuak kimu ding baih nawn lo ding ahih teh maw. Hi inah tua sung kawmkawm mah in, tua hi tak cianginah bangmah hi zongin ei gel dan a tangtun kei leh, September kha na gelna khempeuh a tangtun kei leh, October kha Topa gelna tangtung ding hi. Halleluiah. Um in, Pasian vangliatna na mu ding hi. Halleluiah. A um khempeuh khat khut bengin kipsak ziazia ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na thunget danin, na ngaihsut danin September kha sung ngah pelmawh ding cia i up luat khawng om ahi ve siang ngen leng. I up khempeuh zong Topan ei deih hun a piangsak loin mate, ama hun, ama timing a piangsak. September kha sung na ngah loh khempeuh, na pulaksa khempeuh zong nang deih dana a pian pah kei leh Topan nungngatsan lo ding, Topan thupha pia ta hen. October kha thak sung ama gelna hong piang ding. Tua hi tak cianga laisakte sung ken ka deih mahmah bel Kha Siangtho aw, nisimin hong khel in. Halleluiah. Topa deih loh khawng a ngaihsunsun kha hi leng saupi tak i pai khit tak ciang kikhel ding baih nawn lo ding hi ve. A hun lai-in ni nih ni thum diah ken Kha Siangtho nisimin hong khel in. Halleluiah. Na deihte hong deihsak in, na itte hong itsak in, na lampi hong theisak in, ngaihsut zia ding hong hilh in. I thungaihsutna in i nuntakna khempeuh hong uk thei ahih cianga mate, i kha khah zau ding, khahkhiat ding khawng zong i ngaihsutna mah pan hong pai ve leh. Ka kha ka suahtaksak kei leh kei pen toncip kha leng, tonton suak kha mawk leng. Nidanga nuam ka sak mahmahna mun, nilama ka lamtual pen kei a dinga ninhuai mahmah mun khawng suak kha thei ding ahih teh. Nidang Pasian kammal za nop ka sak mahmahna mun pen Lai Siangtho ka sim le ka kha suakta ding ahih manin haksa pipi in koi maw tu zingsang Lai Siangtho kong phen hamtang veve teh ka cih kei leh ka kha pen kikhih semsem ding ahih manin nidanga ka sim tak ciah a dal tung khawngah khitui a tak datdatte pen tuni ngah nawn lo ding inah nungkuma ka pianthak cil lai-a cih bek pai ding ahih manin Khristiante pen i nuntakna thupi mahmah a beisa ei a hi kei. Hong tung lai ding zong ei khut sungah om nai kei. Tu laitak pen ei khut sungah om hi. Halleluiah. Tua hangah Paul in kei hong itin a nuntakna kia ding singlamteh tungah hong pia Pasian Tapa ka upna tawh tuni a nungta ka hi ci hi ve. I Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi tak cianga tuni Pasian kipulak den, teci ding nei den cih pen Topa ompihna i ngahna hi. Halleluiah. I biakna sungah khitui luang kei. Kei bang khat vei teci pan hun pia lo. Ka lawmnu bang mawhsak mahmah hi ve tua teng a maw. Ka mawh le zong a mawh hi mai ing inah a tawngpa ni ngei teng pan teci pan hun pia in. Mi teci pang nuam lua kisa hi ci-inah thupi mahmah. Teci i cih pen Topa in hong mawk piak lo. Maw, Topa in mawk piak lo, i feeling khawng bekte pawl zong na hi thei khat veivei. Topa in hong piak takpi ahih leh hong gen in. Hi mawk ahi ve. Hong gen in. Khat veivei i hon hun zong om ding, i hong man lo zel mate khat veivei. A hang inah, a hang inah Topa a pia a sang zong tonpih nuam den Pasian hi. Halleluiah. Dena i cih mah banga a ngeina ciang bek tawh hong tonpih nuam lo. Tu laitak i level kibang vet lo ding ahi ve. I sum zek dan zong kibang vet lo ding. Pawlkhatte a dih a sum bawm sung 100 a om den zong om nai thei. Mate hiah hawmsiamte pawl. Nasep nei nai lo. Nasep nei ta mate tun. Ina, pawlkhatte 10 zong om ngei lo zong om mai thei. A om masa sa. Khasum san ni a gel, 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 gel in a sek ding om lo zong om mai thei. I dinmun kibang vet lo. Pawlkhatte biakinn a pai tak ciang a kham lah. Worship tak ciang kham zo lo. Tawm lo mahmah na i lang sung. Hong pan kik kik hun ciang a in pan kik kik ei a lawp teng. Lamlam diangdiang leng lah. Mate. Hong i thei khin sam lo. I kikhop hun pen. I ciangtan. Mate. Mipi tawh kikaihkhop hun. A diakdiak a. A lawp tawh, a lawp lo tawh. Micin mitang i kikaihkhop ni ahi ve nipi ni a diakdiak a. Thunget khawng bel ken nang na sem lo lianga nang pai ngam ciang khat vei ngana lo bek hin maw. Topa in a thakin telsiamsak ta hen. Sian Hoih nu tawh bang teci na pang kai ve, nidanga amah a pongman mahmah ve mante thungetna. Tua lamlam tak cianga buai toto, buai toto in. A yang ken ama level na tun nadingun ama a zong na telpih uh kul hi ci kai ve. Ama nidanga na sem lo lianga khat a thunget ni thum bang hong pai hi na. Hamsa mahmah kha ding a ve tua lai-in kei muhna maw. Hamsatna tampi tak tuak. Leiba khawng zong nei zel ahi na leh. A mai zong zum mahmah ni mi lai mai lah a din kul e. Ahi hang a hun ciang Topan kei bang tu laitak thupha piasa kai ve. Aman a tuhi thiat ang pai lo hi lo inah a sep ding om man ang pai lo ahi ve. Tuni kim pen ding hi takteh nupi nasep nei lo peuhmah na innah na tate tawh tutu kitawngtawng kinoknok ciang tawh kidelh zel kikiu zel mate khawng i om khak leh thunget ni peuhmah biakinn hong pai in. Topa in thakin hopih ta hen. Ai-a amaute pawl hong pai leh hong pai khawng ko ka tel mah bang vua siate tawh kinai kai ciang vua maw. Nidangin amah hong pai ken tel kei ba nolh kei kai ve. Sian Hoih nu aw, tua khat thak ni thum thunget ding leltak tawh nasep na neih loh sang na sem inla na sep khit ciang off deih lan lang pai in ci kai ve kei bang. Nidangin maw amah bang telkhial mai thei. Nolh a taktak thuk siaten thungetpih ding hi ven ka kisap pen uh. I pawlpi ah maw. Khamangthang ve a khamangthangte a ding a khitui a kang thei lo bang na neih uh leh bawlung suih bang tawh a gen hi leng transfer tawh a lei a lei nuam kai ve. Kisam hi ve na ci uh hia. Khamangthangte ding khitui luang ngakngak ding kong baih nawn lo hi ve. A ia leh tua ta ciah tel kai ve, thu ngetpih ding kisam mahmah hi ve. A hang tua pipi a off deih lak lianga tua na innkuan vai, na tate vai, na innsung vai hawm inla na sep ding ahih ciang khat sem inla kha thak off deih la liangin thungen ken na sem in cih hun bang a om phial ahi ve. A hang ama lunggulhna ama lungtupna mate ei a hi lo mawk ahih manin Topan kalsuanpihpih inah Topan kalsuanpihpih amau innkuan bang pasuante maw, kia nu awite, ko siate bang kei bang puanthak khong silh zel kai ve. Halleluiah. Coat khong silh zel inah khat veivei bel kisuang phial e maw taw. Hi inah ka cihnopna inah Pasian maipha tun bang bel khat veivei ei bang ngai luai tak ciangah ang pai loh khong ciang koi a vak vak hi dia lei cinop hun bang om phial ve maw. Thungen ngensa khat pen ahi na. Ahi hang aman a mawk om hi lo cih tel kai ve ken. A tamzaw ahi na leh a tamzaw inn a omte peuhmah. Bang hang hiang gen ka hiam cih leh tua a thu dangah ka gen teng mipi lakah hong khia kai ve. Inn ah hong pai inla sia thu ngetsak na ci, thu kong ngetsak hang bangmah tan tung vet lo ding na di ka di kah vet ken teh. Um vet lo e ken. Um lo. Ka cih ciangah thu kong ngetsak zawh loh, kong invak zawh loh te uh excuse dan a gen hi lo. Tuni sermon ni Pasian kammal gen ni ahih manin nang tektek in na kam mah tawh huan kai a Topa na zot kei leh ko kong deihsakna tawh nang mu ngei lo ding, ngah ngei lo ding. Topa in a thakin hopih ta hen. I pawlpi mite a pasalte, a zite hang a lungkham tampi tak i om sia. Pasian na zuan tuan lo kong muh pen ko ka cih nading mahmah uh thei lo kai ve vua. Tua tak ciang Pasian mai mah kilui ding, Topa mah kisungkhia ding, kitamkham ding. Tulaitak a zi nang bel zo lo ni teh. Topa hih nu bel teci musak limlim ni teh cih ko kong muh pen na piti mahmah kai ve vua. Tua hi tak ciangah a diakin tua maw, innkuan vaite khawng hi taleh October kha sungah Topa hoihna i muh nading. Halleluiah. October kha sung mite hong piak mawkmawk ahi lo. Topa kiang pana direct a hong pai ngiatna innkuan sung hong tun takpi nadinga. Halleluiah. Nang ngiat i kam tawh Pasian thu, Pasian kammal kihuan khan ta hen. Nang ngiat i khutte kilamto ta hen. Halleluiah. Nang ngiat i khe pen Topa phat nadingin. Halleluiah. Ken manpha sa lo, kei bang ka zakon a na thei zel hi na. Topa min i phat ciang dam ziau lele. Ko bang a hut, ko a om lo pen Topa min phat ciang phat semsem leng Topa in awng pia semsem. A lamdang pi khat hi ei tua pen kei zong. Siamah Zam bang pen amah zong nidang a hut thei hi na. Na thusim hi ngilh sin aw a cici kai ve. Tun pen bel worship a deihtak awng sang hu sau kei mate. Na selua bawlung suih banga worship bek a lo bawlung suihna nangawn a ut pia aw hut thei nawn lo ahi ve. Topa in bonus pia, halleluiah. Worship ka awng awng lecin. Aina le Joseph Mang, no neih khempeuh tawh awng. Hua lamah solo ka sak ciang na sek a le ci lau, lau kul lo. Studio na pai ciang Topa na aw ngaih bangsak mahmah ding mawk ahi ve. Halleluiah. Dawm, dawm khak hi ngam lo na i tak ciangah Topa in a sek dan lemsa lo. Mate, sikhawi sek tak ciang dok khek gik zel leng kisek thei lo ding e. Topa sek le lo hi ka aw a vekpi ai kong piak ci lecin Topa in a ngaih bang mahmah seksak ding. Halleluiah. Kei tua dan khawng Topa hong telsak inah i biakpiakna khawng maw, supna cih peuhmah omsak lo. Halleluiah. I hunte i invest hi Pasian sungah maw. Tua ahih maninah tuni khathak sungah Topa a gen dinga, pawlkhat a kihawm sawn hi hang maw. Inah thungente bel amau a khau dim lo khin ta i tak cianga sia hong ngen ngen kei lecin zong ko a dim lo khin. Inn lamah ka sep ding uh tam lua, ka tate uh a nuansak ding cih khawng mate. Inah phamawh nai kei khat veivei a thu mahmah zong kikhe suk leng cinah mate. A thu khawng na kikhe zel ung inah a diakdiak inah papite inah na zite hong ci hak zel leh hehpih takin a Sia Lian Bawi inah thu gen piah manin hong telsiam un mate. Ken bel na pasalte hong ciah tak ciang kizem siusiau unla mate. Kongkhak a dawn un, a van uh sang un na ci thei zel kai ve. Biakinn ah na hun zat uh bel pammaih lo hi. Ahi zongin zingzing ngiahzi khawng a hun tampipi bei lo ding. Halleluiah. I pasalte vai tun hun khawng om hamtang ding. I tate sangkang ciah khawng om hamtang ding. Kumpi ka tate siampi ding, doctor ding ci kei napi cin. Aina leh sangkang ciah tak ciang na dawn dan, doctor dan na dawn mah hia? Aina leh. Nupi khempeuh Topa thang na hopih ta hen. Na upna pen bangci ding, nuntakpih ding e. Na kam tawh zang ding e. Halleluiah. Zang ngiat ding. Nang pen tua ding hi teh ci a pilvua tampipi thun ding. Tua hi tak cianga, tua biakinn tung unten pen zang un mahmah kha ding ahi ve maw. A diakdiak a bel practical sep ding nam tampipi na kigenpih hi hang biakinn ah maw. A hang inah tentana pai a pai daudau inah zang thei lo den kei cih zong mate. Bawlung a theory thei mahmah, a kuan sung pan a kizang thei mahmah lo tawh kibang e. Mate. Ko sung, ko nunga bang pen sia ci vive kai ciang vua. Tawmcik khat practical in zingsang 4 bekbek kote na sui khawm hi leh a khatna la ding kai ve vua. Kei muh nai ve maw tua pen. Practical a thupitna ka gen nopna hi ei. Theory a bel kithei tek e, meh a lu lo a dik ciang. A Kawlpau tawh kigen thei, a Mangpau tawh kigen thei, a phin mutte mah uakat a kilak kik nuam hi ven. Thei dan ven maw. A practical om lopi kingah lo. Topa na tate thang na hopih ta hen. I biakinn ah i pawlpi ah i letsak mahmah bel practical liansak hi hang. Lai Siangtho pen khuak sung pek a khol ding hi lo. Dena Sia Piang in gen kei inah, Sia Mah Cing Nun. Thupha sim, i thupha simnate lakah tua zong i gen pak sin, Pa Mung na thei lai hia, Pa Mung inah gen pak, Pa Mung mah in a pia diau. Muanlal, Muanlal pen Sia Halleluiah sumpai nunung pen a kamtuam a ngah lian hi ei. Siapa tawh inn nuai a teci pang lian e maw. Drum khawng beng, khuang beng le lasak nuamsa lua kai ve. A maitang pha rih lo. Khuang bet ciang la, worship. Ko thungente pen khat vei cimawh e a guitar khawng sai tat suk mate. Aw khawng na peng len gawp in a kimang gawp then. Tua dan cia mah bang khuang bet cia nuam lo kei ve thunget bang maw. Hi na thupi mahmah. Ok, Pa Mung in ang gen hen o. I thupha simnate dong hu inah tua nipi sial a i kikhop sial a i donte pen hong kikhawm zo lo, dam lo zawngkhalte i etna ahi ve. Halleluiah. Pasian kammal i nuntakpihna ahi ve. Halleluiah. A lettui a i lahna i kisak theih nading hi lo. Tua pen i teci i panna hi. Pa Mung in gen hen o le. Sumlut pen maw, tu 1B285 pia 50 maw. Khat? 1B285 pia 50. 1B285 pia 50 maw. I zatkhiat pen 175 bem. Mi bangzah tung a tung? Mimal 54 maw. Khut beng ziazia nei guai, halleluiah, halleluiah. Mimal 54 tungah. kha khat in ah Topan tua i kaihkhop i sumpite, sawltak sung pawlpite i zuihna hi. Ka na uh a ten aw cih kam bek tawh gengen in ah a sem lo i lo i suah loh nadinga exchange mate, tuate nung i zuihna ahi ve. Amaute a neihsate uh gawmkhawm in a bangci, a vante a nei tuam om lo, nekhawm dawnkhawm hawmci ahi ve. Ei bel tua zah dong dinga a kizo kei a kipanin a pawlpi dangte zong tam nai kei inteh. Ia siapa pu in Kawlgam lam om le bang share le ut peuhmah ing mate. Tua mahmah dia Kawlgam lam a hau le zong kikhai lua. Kei bang Kawlgam ciah to le a hang nuam. Pawlpi sungah a hau pianteng a hawk gawp nuam. An pham khong ka muhna lim le zuak kawh a ci nuam ta kai ve nupite khong. No, inn nga inn guk pawlpi kha nuam na sak mahmah uh ang, an gawl dekdek a keu lik le a tam ngel si a. Tuate pia ve vua a ci nuam lua kai ve. Topan mimal 50 val tungah hong hawmkhiasak hi. Kei sep hi le gen lo ding hi. No teng i sep ahih man hong kong gensak hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah in Topa pahtawi ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nupite kuan gen ding? Inn a banza pen. Khat in gen dih vo le. Oi, sorry. A kinai luat ciang ging cih khat om mai mate. Patung genna hi a tua pen. Ya, monitor le maih kinai lo le ging thei dan maw? Keng ding to ning aw le, itna banzal pan mate, pawlpite kiang pan mang luang khia maw, itna banzal pen, sumlut pen. Itna zan bal bang ci. Itna zan bal. Itna cih pen a kam bek tua lo na banzal tawh kizop kia le itna an kisim thei lo. A tuai tak cianga na nak nuai kam siam la liam ci mate, sia kam sian sai ven maw. Nak nuai bek ahi lo, itna le banzal tawh kizop kul e. Tuai tak cianga gen o le. Itna banzal pen maw, sumlut pen 2240 kingah maw. Zatkhiatna pen 2256. Tua pen maw, tu kha sung pen minus thuat in 16 maw. Kihawmkhia pen, kha khat a pen, tu kha pen, nung kha suak ve maw, kha khua kha pen, 55 kihawmkhia hi maw. Khut beng ziahziah in a Topa tawh lungdam ko khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Jehovah Jireh i cih pen hong sik Pasian hi. Halleluiah. Dena, thupha sim meeting hi na, a kigen ngongo ding a cih om sam lo, Topa thupha hi. Halleluiah. Minus thuat tuak ahi ve ni a, na ci uh hia? Minus thuat zawzen a Topan hawmkhiasak cih pen khatvei nasia takin khut beng lai ni. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Topa hehpihna thupha dan a ken na sim kai ve. Na innkuan sua zong a cian lai bekbek tuat ken la, na hawmkhiatte tuat lecin nang thupha sang ding na hi ve. Halleluiah. A cian lai bekbek na et tak ciang a kicing thei mahmah lo bekin hong luai tak ciang na lungdam koh ding om vet lo. Ang Topan an bangzah veng nesak, bangzah sum hong zeksak cih na zatsate pen Topa hong zeksak hi cin tuat sin ve. Elijah na thuphate khat khit khat sim kik in ci ahi ve. Halleluiah. A ciansate simsim in ci loin ah na thuphate, na zatsate, zanian na cidamna, tunian na lutang nat bek a pawlte na ngaihsun kei na hih tak ciang zani dam lua kisa a mate. Tuate mangngilh ta na hih tak ciang na lungdam koh ding hong bei thei ahi ve. Innkuan kimciat zong i zatte khatvei Pasian thupha kici lo kha zanzan thei. A cian teng bek khawng, aina, i khol teng bek khawng, pawlkhatte tua teng bek sim in ah khawm tawh a nitum lungdam koh nading om lo mai thei. Topan bangteng hong zeksak ahi a, halleluiah. Malaysia tuat sin na nek na dawnte, na silh na tente, biakinn na paina tun bang kikhang tun Grab tawh kipai ziahziah ahi ve. Mawtaw hoih neih bang kul khol lo. En mawtaw nei leng puah cita puah kul ding mate he. Ei puah kul lo a Grab a hoih deuh pek nih khawng khanto le a namtui khiukhiu hong pai mate. Cih dan khawng. Tua tawh biakinn hong zuan hi mawk na hi ve vua. Halleluiah. Topa hehpihna thupha hi ve, halleluiah. A bei lam bek cin lah, a supna bekin tuat sin lecin lah lungdam koh ding om lo ding ahi ve. Topa tu zingsang Grab hoih pen tawh leitung bup, vantung bup, tuipi sung a bawlpa, lei le van a bawlpa nangmah tawh appointment la kimu dinga a pai pen mawtaw hoih pen tawh hong paisak kheukheu cih mawk. Thupha lamin sang thei lecin, halleluiah. Na biakpiakna hong nawngkaisak zo om lo ding hi, halleluiah. Timote Lai Siangtho sungah pasal khempeuhte a lungsim nai nawng om loin a khutte uh lamton thu a nget theih ding uh ka deih hi ci hi ve, halleluiah. ZCA papi khempeuh October kha thak sungah hong nawngkaisak zo om lo, bang dia nawngkaisak zo om lo. Pasian min na phat nading, halleluiah. Pasian biakna piak nading, na khut na laptoh nading hong nawngkaisak zo om lo a, Topa tawh na kizopna Topan taksak mahmah ta hen. Tuate pawl hong nawngkaisak thei. Ngaihsun ve vua, ko makai teng zong tua minus thuat pen ki-et gualgual ding hi lo di maw? I biakinn thak sap ding la tawm man lai lo a mate. A thu khawng bek a thupisak kei hi in, a Topa mahmah a laizangah den a i cih mahmah koih zel lo hi lehang ki-et guauguau nading tam peuhmah ding ahi ve. No a minus liang thuat dinga zek dingin no kuan seh. Aina, makaite lam pan zong kici mai thei. Minus liang thuat dingin hawm kei pah ve vua ci leng, khelh luatna om lo hi ve na ci uh hia? Khelh luatna om lopi tua. Sente khawng mah le minus thuat a i heh hawm leng bel heh cihtak heh ding ahi ve. Sen pasate maw? Topa thupha tawh minus liang thuat ta leh Topa in hong sik ding hi, halleluiah. Topa hong sik ding. Tun Korea te Pastor Lee revival service bawl nuam luai pawl. Ka kikhop uh tam lo mahmah in ah ci kei zong ai. Note ngana lo mahmah ka hi ve. A Sia Lian Bawi in lang kikhawm sunsunte khiat cih taka khia a, ka kikhop uh tam lo mahmah hi lo maw cia ken. Ka na nial pian leh phamawh kei, ko le ko in bus ko kawm ding ci maw ka ve lawmte. 14 le 15, sorry, 14 le 15 zan maw. Amau le amau bus kawm ding. Nipi ni a bus tai dan lian a tua zong thuzaksak kawm, teci panna kawm hi, halleluiah. Hong pai ding uh. 14 zan le 15 zan. Nipi ni dan lian a bus hong taisak ding in ah, antang hawm ding hi lai se. Na kikhop kei le antang ngah lo ding maw? Tua zong thupha khat hi, Pasian thupha hi lo maw na ci uh hia? Khatvei tua thupha khut bengna tawh muak khawm ni, halleluiah, halleluiah. Ken zani thungen teng hian a ngen kai ve. Pasian maipha kong zong loin mi nguh ding bek lamenin nguh un, Korea te aw antang hawm un ci leng lawmten kihta mai ding hi e. Zomite pen huhna bek ngen ngen ci ding a tawpna hong ning ding uh e. Ngen tak kei lehang Topa maipha zongzong in, halleluiah. Na innkuan sungah tua ding October kha zong a thupi penpen ah Topa lungtang tuak a Topa maipha na ngah ding thupi hi, halleluiah. I tate khawng zong thu man loh deuh cih khawng cianga i kiphawk deih ding pen Topa maipha hi ve kisap, halleluiah. Topa maipha zongin ah ei sep zawh lohte koih mah in Topa hong sem ding hi. Sia David lah bang a nu nikgu mate. I cellphone nai lo ve, aman zong gen ngam a ciam mataw. A pial a nu nikgu zuak hek. Nung in ah Thailand ah a nu tawh teci a pangkhawm kei si ua. Mate. Ai a nu in bangci thungetsak ci ei ta. Ka tapa pen a kem ka kep dia nong piak hi. Nangma nong piak hi, nang a hi. Nang khel thei teh cia upna ta thu ngen ngiungeu. Halleluiah. Nupite, na tate hanga lungkia i om khak le October kha thak sung Topan thathak hong guan ta hen. Na thungetna manpha hi, zani Hannah thu tawmcik gen hi hang. Topa mah kisung kian nidanga biakpiakna lui in bel hehsa ciah din vele. Biakpiakna lui sum tampi tak bei gan go a ciah sial a khasia ciah den. Tua ni zingsang lungsim kitam zana a biakpiak ni bel a kibang lo lawhna ngah. Halleluiah. A za ngei lo aw za den a i lasak mah banga a taktak a biakpiakna mun bel a paipai na sa hi kha ding ahi ve. ZCA pawlpi biakinn lui pen Shamelin pen zusa zawi dan a i lutto kheukheu na mate. Na paipaina sa kum 10, kum 10 le kum 4 kha inteh. A yang na biakpiak sialin hopihna thak, halleluiah, lawnna thak i ngah ding sa a thupi zawm lo hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. I biakinnte hoih mahmah dingin a sungah khanlawhna om kei in suahtakna om kei le bangah kimang tuan ding ute naute. Biakinn taktak pen nang le kei ve leh, halleluiah. I lam ding taktak pen nang le kei ve leh, minus thuat zenin phamawh kei. A dana dom kidom to ni, thanemte tha kipia ni, halleluiah. A hang bang, i biakinn lamna ahi ve leh. Kha Siangthote na biakinn pen hih ahi ve. A ta innte a cuipiate kidem masa ding a Topan deih lo. Tua biakinn suah cihdeihna le nopsakna hong pia ding pan a mi mahmah kisam a man, halleluiah. Ei lamah khuata khawng a biakinn hoih mahmah sawm bang kigualto a sungah kikhawm ding om lo. A biakinn a kidem bawl. Hih lai khat in lam khuazang bup a ta ding. Hih lamah a pam a ABC khat in lam leuleu khuazang bup a ta ding. Hih lamah lam leuleu khuazang bup a ta ding. I mindset Topan hih lai mun pan kheng kipan ta hen. Halleluiah. I lam ding pen a biakinn taktak. Mual tungah kahto un, singsui un, ka biakinn ding lam un ci ahi ve. Halleluiah. Jesu lo tawh kilam thei lo hi. Singlamteh mual tung lamah kipaipih to a. Halleluiah. Jesu singlamteh tawh nang le kei a dingin a sisan manpha hong buakkhiatna hangin nang le kei kilawm lopi, a mawhpi, a kihuaipi pen Kha Siangtho tenna biakinn a suak thei hi hang. Halleluiah. Tua biakinn lam nasep mah i kin pen ding hi. Halleluiah. Kha mangthang vei mahmahna a thakin Topan October kha sawt hong pia ngiat ta hen. Kha mangthang veina tom ngei leng biakinn lamna hi. Biakinn lamna ci a kimu viavuate hi masa kei. A mi mahmah i lam ding hi. Halleluiah. Tuni in siapa, sia, halleluiah, sum kiang na gen kai ve. Jesu tu laitak hong kumsuk vat hi leh pawlpi member 1000 val lakah bangzah lian Kha Siangtho nei ding, bangzah lian kilato ding, a biakinn teng hi ven, a kituahto ding Pasian ama teng hi ven. Biakinn lam ding hong sawlsawl ahi ve, Kha Siangtho ten nading na hong vo. Hih lai munah kei teng nai kei ngei in va gen vo. Dena sumpi nawn a i lasakna amaute a ding Jesu si napi ci ahi ve. Jesu si khin ta, Jesu si napi bang hang amau thei lo. Na tate sawl, a manlang theihna na sum zong piakhia ci ahi ve. Halleluiah. Na neihsate zong pia, va gen, va zong. Zawi neu zong zui, zawi gol zong zui. Topan hong sawl hi e. Pawlpi a dingah i vaipuak lian penpen, tua sang vaipuak lian zaw om lo. Indirect a mission nasepna vive hi. Halleluiah. Mi a tamzaw sem Jesu khe pungah i tunpih theih nadingin. Tua ahih manin hih October kha thak sungah Topan nang diktatna, na mawhmaina, tu zingsang i Lai Siangtho sim pen Hebrew bangzah nai ta? Tu zingsang i Lai Siangtho sim Hebrew lian 10na, 1 pan 19na kikal. Nunga sia David, sia Halleluiah sum i sermon a ban hi ei tua pen. Aman zong tang nih hong simkhia mate. Hi na. Sermon lam mansak vet ni na, Lai Siangtho sim pak ni leh. Zingsang a sim na hih leh Lai Siangtho bu na tawi bek cianga Pasian kammal tawh a nungta hi ken la, halleluiah. I Lai Siangtho sungah na lum zongin ci ahi ve. Lum cih tak ciang, meitang lo zong hi mai thei. Na tu a lam na pai zongin na kam tawh kilawi kei ta hen ci, halleluiah. Nak thupit mahmah, nak thupit mahmah. Tua hi tak cianga sia pawlkhatte in Lai Siangtho tawi se lo pulpit tungah. A yang pawlkhatte in a dangah tawi se lo pulpit tungah a gul mahmah tawi thei mate. Tuate zong mindset vive hi. A taktak a thupi penpen bel nisim hih Lai Siangtho tawh kilawi lo ding cih pen i Topa kammal hi, halleluiah. Kei zong tuni kong pai phei in ka Lai Siangtho lot gen ngah teng zingsang ka cih leh ka khano suak ngiat, halleluiah. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in, Sia Lian Bawi na theihna suang lo, suang lo kei le kei kihopih. Tua leh amah in lampi man hong lak ding hi, nang mahmah a pilin kingaihsun lo, belbal. Hi lai. Midangte belbal ci leng heh ding mate. Khat vei ei le ei khong belbal kici lel ding. Amen. Nang le nang a pilin kingaihsun tawm ken la, Topa zahtakin a sia pel in. A sia pelh nading khawng a mi ana, mi cih bangbang cih khawng ci-in ah, mi maipha muh nop man khawng a sia pel ngam lo. Thuman lo khat thuman lo ci ngam lo. Ci suk ziau. Topa in hong ci ahi ve kei tu zingsang. Pel inla, tua leh Topa in lampi man hong lak, nang mahmah a pilin kingaihsun tawm ken la, Topa zahtakin a sia pel in hong ci ngiat Topa. Tua leh nang a dingin damna zatui tawh kibang ding a, na meimate hong damsak ding a, na natnate hong daisak ding ci, halleluiah. I sungah suahtak theih lohna meima, ahi na leh a thak ngah theih nawn lohna meima, lawnna ngah theih nawn lohna meima khawng om leh something wrong a kisam om hi mai thei. I theih loh kala zu dawn za tepte bek in a mawhsak kha. Thusia khawng man lo cih thei gige, man mah na cih teiteina khawng pen meima ahi ve. Na biakpiakna hong thih lian ding hi tua na theih loh kale. Zani zong tawm na gen kai ve maw? Online tu laitak ciang kipakzat mahmah, ut dandan a kizang to. Nang hangin mi khat in a thuaknate, i minam sungah tu laitak kidawm ni piangthakte warning hi, halleluiah. Messi le si Ronaldo fan-te dan ciangciang ciamnuih bawl ken. Mi luang le ban a painate pawl, nui hiusa khawngah, Facebook khawngah mawkpih hi lo ding hi teh. Zingsang sim Lai Siangtho sim takpi in, Topa thu lungngai takpi lecin, na neih Kha Siangtho in lam hong khialsak ngei lo ding hi. Halleluiah. Tua pen gen ngam ngiat ing, Jesu min tawh gen ngam ngiat hi. Thuhoih nang sung pan hong phulkhia ding. Halleluiah. Na innkuan sung a ding, pawlpi a ding, community a ding thuhoih hong phulkhiasak hamtang ding ahi ve. Lai Siangtho tawh kigamla lua, social media tawh kinai lua i tak cianga biakinn bel tung a yang Lai Siangtho sim ngei lo, hoihtak lungngai ngei lo, laite poisak nei nawn mel lo, phamawhsak nei khol lo, online nak le Pasian excuse ding a ngaihsun kha. David pen a tualthah pen ama khut tawh a thah hi lopi. A yang nang thah hi ci mawk ahi ve maw? Tunin kei lai-at khat, kei kammal khat, kei Facebook sharing khat hanga mi khat in nuntakna, ahih kei leh mi khat in a thuak lawh leh piangthakte Topa'n hong muguak koih lo ding hi. Ta takpite bek thu kihilh hi. Topa'n a tate a kidawm thei ding, a khapil mahmah ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Zani zong tha na pia ing, thungetna hong pai teng mi tua khasia ngei ken, nang tua mi tampi tak hong kinga hi lo hiam? Nang tua mi tampi tak hong kinga. Tua bangin tuat lecin na gamtat na kampau ding kidawm mahmah ding na hi ve. Ken gen ka ve maw? Kei kui hi tangah hun saupipi hong lan sawtpipi kong gen hang. Ka kamkhelh vangvangna a om leh hong gen un, kipuah ding hi. Maw? I pau sunsun, i gen sunsun khawng min a khanggui a ciapteh a mangngilh nawn loh ding khawng ahi khak ding. Piangthakte zia hi vet lo hi. A mangngilh kei le zong thuhoih thapiakna khawng hi hen. Halleluiah. Lungneu ken ci-a a nu a pa sanggamte khawng a nusiat tak cianga ahi khawng hi leh thupi sa hi. Ken hih pen a tuakte a ding ka ngaihsut tak ciang khat veivei ahi na leh midang piangthakte Topa'n khapil mahmah ding, a thanemte a domto dingah Topa'n hong deihte hi hang. Khai le Hebru a lian 10 bangzahna sim ding hiam cih leh a neu 12, 12na sim phot ni, khat, nih, thum. Ahi zongin Khrist in mawhna hangin khatvei a piak khit ciangin a tawntung a dingin kimang ahih manin Pasian taklamah a tu hi. 14na, mawhna panin a sianthosak mite khatvei bek biakpiakna a bawlna tawh siangtho paisuaksak hi. A nuai-ah 17 le 18 simkhawm ni. Amaute mawhna le a gitloh gamtatnate uh ka ciamteh nawn kei ding hi, ci hi, ci-in a na gen hi. Tua hi-a mawhna a kimaisak khit ciangin mawh maisak nadingin biakna piak ding kisam nawn lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu khatvei bek a paina in ah hong siangthosakte hong siangtho paisuaksak hi. Halleluiah. Tua mah bang nuai-ah mawhmai nading biakpiakna kilui khin ahih tak ciangah tuni nang le kei biakpiakna i luinate, i neihsa tawh i biakpiaknate, phatna lamna denna tawh i biakpiaknate mawhmai nadinga biak kipia hi nawn lo a. Halleluiah. I mawhnate a mai khit manin thupha hong pia Pasian tungah lungdam koh biakpiakna a lui hi hang. I Topa mimal khat kim a thakin telsiamsak ta hen. Tua hi tak ciang lungdam koh biakpiakna kei kiang paipih mi kei hong pahtawi hi a. Halleluiah. Ka thu a mang mite bangci ka pahtawi ding hi. Mawhmai nadinga biakpiakna lui dinga Topa in hong sawl nawn lo in ah bang dinga hong deih? Lungdam koh biakpiakna lui dinga hong deih ahi ve. Tua thumanna cih pen bel gamtat hoih bekbek na mu kenla, lungdam koh biakpiakna na lui pen na thumanna hi. Halleluiah. A nuai-ah ka thu a mang mite. Halleluiah. A thu i manna pen mawhmai nadingin ka tapa hong pia khin. Um nuam lo teitei mawhmai nadinga mun dangah pai, mi khat va zuan, ahih kei leh biakpiakna lui. Tuni ni Lai Siangtho i nek khawm tawh zong hih sim ding ngiat a, zingsang in a ka na ngaihsut hi. Mawhna mai nadingin biakpiakna, tuusi hi lo, kelsi hi lo, bawngsi hi lo, Jesu mahmah in ama sisan manpha siangtho pen munah khatvei bek a na piakna hangin ah a kizom paisuak mawhmaina, siangtho paisuakna hong pia. Tua mawhmai nadinga biakpiakna dang kisam nawn peuhmah lo. Halleluiah. Dentak ciang nek khawm hawm dinga ken ka khut tawh a lawng ding bek hi. Biakpiakna a pia bel Jesu hi. En bel a gen kik bek hi hang. Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. En bel a nuntakpih, ei ngah ei san pen nang zong sangin cia deihsak a gen ciang bek hi hang. Lawm, nang zong na tel loh man ahi ve. Nang zong sang lecin kisik vet lo ding hi teh cia a gen sawn bek hi ve. A thuak pen biakpiakna a pia pen Jesu. Tua hi tak cia biakpiakna ah lungdam koh biakpiakna pen amah bek kilawm. Halleluiah. Topa bek mah a liansak ding. Topa tung bek mah lungdam ko ding. Na sisan hangin lungdam ing. Na liamma hangin lungdam ing. Man nei lo man nong neihsak manin lungdam ing. Tua hi Lai Siangtho sim nin bual pan hong lamto in, nin dum sung pan hong kaikhia Topa na tuah lungdam ing. Miliante tawh hong kikhawlsak in, milian ngiatin kei mahmah hong bawl Topa lungdam ing. Halleluiah. Tu zingsang zong thupi sa ka hi ve. Pasian dan i sut ding le zong amah tawh kikhawl ngei lopi, amah tawh kisun ci bang om thei lo ding hi ve maw? Topa tawh kikhawl phot unla ama hoihna thei un. Pasian tawh kikhawlkhawlte Pasian zia, Pasian tawh kisun ding ahi ve. Kha Siangtho hong seknop dan pen tua hi ziau. A dang peuhmah pau lo. Jesu tawh kisun semsem dinga nisim i nuntakna mate. Tua kisun semsemna thusim pen na cih bah banga theihna bek tawh kingah lo ding. Amah ngiat tawh kikholhna pan piang ding. Halleluiah. Amah ngiat tawh kikholh. Amah ngiat tawh i kinaih theih nadingah ama mite tawh i kikholh kul. Amah ngiat tawh i kimuh theih nadingah ama biakinn i zot kul. Halleluiah. Amah ngiat tawh i kikholh theih nadingah ama kammal i thupisak kul. Halleluiah. Tua ahih maninah hotupa khathak a dingah tua teng a kigen hi hanginah koi leh i sermon man ta hi ci mai ni mate. Topa mimal khat kim thupha pia ta hen. Khutbeng ziazia nei guai Topa le. Khutbetna pia ni ei. A hanginah Pa Thawnte innkuan kikhawm kha hia? Pa Thawnte. Nu Nem Khekte kikhawm lo maw? Ok. Tua hi leh i hun hong sawt loh deuh nadingin ci ni maw? Hih tengah Lian le nang Muan Mang, Mang in ang telsiam mah unla mate. Den ciang no siate inah a tuamin thu ngetsak mai nunginah maw taw. Thu ngetsak mai nunginah khangnote zong zan hak mate. Gim mahmah ding. No zong vai tampi tak nei pawlkhatte na puan et ding khawng uh. Tua thupi e, tua zong Topa hun manpha hong piakte pen lungdam taka zang ding. Kikhih vet lo ding. Halleluiah. Kei bang pen bia second hand sai khawng pai zel hi ngei. Pek khat sai khawng va pai zel. Van en en lel nuamsa lele. Amah Pasian piak hun manpha hi ve. Phunphun tautau sang kiman zawi lo maw na ci uh hia? Kino suak hi ve. Hinah birthday te thungetsakna nei ni maw? Hih sungah ki-at om lo khe thei takteh birthday October kha suak hi a ci khempeuh hehpihtak pulpit tuang kahto vo. Thungetsakna nei ni. Khutbeng ziazia ni guai. Ka lai sai sia noih nu, Nu Niang. Nu Man, Nu Ma Man. Tungpi, Thawnpi, sorry. Nu Cin Lekte, ka lai sia nu, nupi lam tam ei mate tuni. Tangvalte zong, tangval moi mikmek vive. Na sia lua. Hong kahto ziazia vo, hong kahto ziazia vo. Siate in hong kaikhopsak zel in maw. Tua lakah pa lo i om le zong, tuni ang kikhawm thakte zong, October kha na suah leh Pasian mi hi zan thupha hong pia ding cih pen maw, manpha hi maw, manpha hi. Hong pai in, hong pai in, hong pai in, pai in. Kahto ziazia, kahto ziazia. Nu Dimte zong na nupa uh a maw? A lai sai. Nungak tangvalte bang birthday kibang pian khawng zong khuadak thei tak maw? Lawmte a nupa uh a kibang mawk hi ven, nopci peuhmah hi ven. Om lai hia leh, om lai hia leh. Kai leh, October melte. Na maitaina hong laksin vua le mipite. Happy birthday ci khawm ni, khat, nih, thum. Happy birthday, ka lai sai. Siusiau keu hoih thei tak ei mate. Hena. Au ni man zong maw taw, nakpi tak lungdam hang ei. Ina siate, upate, makaite hong kahto unla maw, en khut ngang ia tina thungetsakna nei in mane. Siapa Pu in zong hong en la. Tua khit tak ciangin a mipite in i khutte zal ngiat ina. Tuni birthday shin pen tam peuhmah, 86 tak om maw, pawlpi sungah. Inn tungah zong pawlkhat om ding. Tuni ang kikhawm thei lo zong pawlkhat om kha ding mate. Amau a ding ina. Na khutte hong zal pheu unla guai. Kha thak a dingin. Tu kha thungen pai lote bang thupha hong kipia kha lo suak ve maw. Thungen a pai teng pen khat le khat thupha na kipia ina. Deihsak thuphate na kisam ziahziah hi ung. Tu nang hiah birthday shin khempeuh thupha i piak theih nading na khutte hong zal pheu unla. I biakpiak thupha pia khawm ziahziah nei le guai. Halleluiah, Topa lungdam ung, October kha sungah Topa. A suak Topa, mi 86. Pawlpi panin ah Topa nong pia inn tungah tu ding a ngawpte ngah lote ahi zong naupangte lakah Pa Pasian Jesu a min tawh mimal khat kimte thupha ka pia uh hi. O Topa cidam ludam in a khansau in nangmah hoihna tampi a muh kum hoihsak ta in, kum hoih kum pha suaksak ta in. Man Hau Cing, Hoih Sian Sung, Dim Khen Niang, Niang It Nuam, Cin Sian Dim, Lian It Lun, Cing Sian Kop, Nuam Sian Len, Piang Do Mang, Pau Za Lian, Cin San Kim, Khual San Mung, Cing Sawm Niang, Nang Khan Mung, Ning Hau Lun, Nancy Dim, Muan Hoih, Thang Khup Mung, Lal Ming Mawi, Lian Tul Siam, Pau Sian Siam, Ning Gel Kop, Dal Cin Kang, Kham Sian Lian, Dal Lam Piang, Pau Biak Lian, Thang Khan Khup, Suan Sian Mung, Nang Khan Lian Khai, Pau Biak Thang, Awi Deih Cin, Niang Lam Kim, Go Khan Kham, Mary Cing Sian Tang, Michael Mung, Sian Kim Sang, Niang San Kim, Cing Sian Nem, Thang Lam Muan, Lian Suan Mung, Niang Hau Nuam, Kam Suan Khai, Go Gin Lian, Khawl Sian Kim, Nang Do Pau, Mang Sian Lun, Dim Sian Man, Ning Sian Khai, Don Khan Kim, Pau Thawn Thang, Khup Deih Piang, Thang Muan Khai, Nang Suan Mung, Thang Do Khup, Zam Lam Niang, Khup Lian Thang, Mang Suan Thang, Dim Ngaih Mang, Mung Suan Thang, Dim Ngaih Mang, Khup Lian Mung, Do Khan Lian, Niang Sian Zo, Luan Sian Man, Lian Thawn Tuang, Pau Deih Tung, Cin Sawm Khai, Hau Ngaih Nuam, En Muan Lian, Niang Sian Hoih, Ning Lawh Nuam, Pau Muan Lian, Samuel Kam Khan Tuang, Vung It Mang, Kham Sawm Lian, Tual Lam Thang, Zam Khua Pau, Cin En Dim, Mang Sian Hoih, Vung Thian Deih Cing, Ning Sian It, Nang Khan Mung, Hau Sawm Kim, Lian Sian Pau, Kam Ngaih Tung, Lal Ma Ngaih, Man San Cing, Man Lawh Lun, Ning Ngaih Lun, Man Suan Cing. Topa Pasian, pawlpi sungah October kha suak khempeuhte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amaute kum na phatsak inla, nangmah tawh kizopna uh October kha a kha dangte tawh kibang ngiat lo in leh, hih kum thak sungah Topa na tate na ompihna lamdang, na kipulakna lamdang mimal khat kimte tawh na ngahsak ta in. Jesu min tawh thupha pian thu kong ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Nakpitak lungdam siate, makaite, upate tungah. Mipite in khat vei happy birthday ci khawm lai ni guai, khat, nih, thum. Happy birthday. Topa na kum thakte uh ah thupha hong pia hen aw. Na lungdam mahmah kum uh suakin, na mapai kum uh, na lawhcinna ding pai kum uh, Topa geelna sungah Topa hong khak kum, a lamdangin a Topa hoihna na muh kum uh Topa hong suaksak ta hen. Nuam a ngei 86 lakah tua teng maw, pawlpi bup tangah hong kidawh uh hi na, nakpitak lungdam hang. Thupha kipaih ngiat mawte. Hi na, tun kha thak thunget hong pai thei lo om kha ding ih manin, happy takin ah, hih lai mun pan thupha kipaih ni na, tua amen tawh kipsakna nei khawm ni maw. Late number 20 kong sim ding a, October kha thak sunga dingin i zakzaksa, i cihcihsa kammal hi ta leh, a thakin Topan a lamdang a kammal tungtawnin ah, na up le Pasian vangliatna na mu ding cih manin ah, Topan innkuan i bangkua sung ciat ah, i pawlpi minam sungah hong muhsak nadingin ah, amen piakna tawh, upna tawh la ding hi hang. Hong sim ning ei leh, gimna na thuak ciangin Topan nang hong en hen la, Jacob Pasian in nangmah hong dal ta hen. Siangtho mun panin huhna hong puak hen la, Zion panin nang hong panpih ta hen. Na biakpiaknate khempeuh amah in hong phawk hen la, na meihal biakpiakna hong sang ta hen. Na lungsim deihna amah in hong pia hen la, na geelna khempeuh hong tangtungsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah in kipsak ni ute naute. Halleluiah. Topa amen tawh ka kipsak uh hi. Na kammal ka uan khantawh innkuan mimal bangkua sungah hong tangtungsak ngiat ta in. Amen. I lungsim deihna hong tangtungsak thei Topa. Halleluiah. October kha pen kha dangte tawh kibang ngiat lo a maipha ngah in. Nasep nei lote nasep i neih kha Topa hong hisak ta hen. Khasum pung thei lote khasum pun kha hi ta hen. Budget kicing thei lote budget kicing kha hi ta hen. Piangthak thei lote Topan suahtak mahmahna gupna kitel sinsen kha Topan hong hisak ta hen. Kha mangthang vei nuam mahmah napi in kei dan in ah, ci le sa tawh vei khat veivei i khan vei zo lo thei. Tua bang omte zong Topan tua vei ngiatna i kha sung hong guan ngiat hen la, Pa Pasian khittuite hong piak kik kha hong suaksak ngiat ta hen. Amen, amen. Nakpitak lungdam. Ina, khai le nek khawm a pai ni na, i hun hong paipai manin ah, hong huh ding teng pai un la. Hih teng mah pan hih phot kul vak mate a nuai a om aih ta maw. Biakpiak nadingin, mawhmai nadingin ah biakpiakna dang kisam nawn lo. Jesu in ah singlamteh tungah biakpiakna hong piaksak khin ahih manin, tuni pen en lungdam kohna tawh tua biakpiakna tawntung a ding kimang paisuak, a sisan hangah i ngah mawhmaina, a pumpi tunga liammate hangah damna i ngahna, a zawngkhalna hangin hauhna i ngahna, tunin teci a pang kik, a pulak kik, a gen kik dingin ah hih nekkhawm a zangkhawm ding i hi a. Paul in ah nekkhawm zatna ah Jesu sisan le a pumpi a khiatna thei lopi in, a khiatna thei lopi in loptop in na zang kha uh a, pawlkhatte na nat lo a, pawlkhatte na sih lo ci. Tunin eite pen Jesu Khazih sisan hangin dik lopi dik ngah ci a tel sinsente hi hang. Halleluiah. Hoih lopi hoih ci a ngahte hi hang a, ta dingah kilawm lote ta za ngah a, gamluah dingah kilawm lote gamluah ci tel sinsen a, um sinsen a, i sungah khamuanna a nei sinsente hi hang. Halleluiah. A liamma hangin damna na ngah zo ing ci ahih manin, tuni-in ama liamma hang ka dam hi, ka taksa ka pumpi dam hi ci a pulakin a telte hi a, ei a ding bel natna suak lo ding a, sihna suak lo ding a, ei a ding damna hi ding hi. Halleluiah. A zawngkhalna hangin en nopsakna i ngah theihna tel sinsen san a zang ding i hih manin, i vekpi in nekkhawm zang ding a khensat khempeuh dingto ding a, i lungsim tawng pan Jesu tungah lungdamna ko in, i Pa Pasian a Tapa neihsun hong pia Tapa, a Tapa hong pia i Pa tungah lungdam ko in, hehpihna hong puak hong telsak Kha Siangtho tungah lungdamna ko in, lungdam kohna tawh nekkhawm a zang ding suak hi hang. A sisan hanga thuphate simkhawm in, a taksa pumpi hanga thuphate simkhawm kawm in ah, i Topa Jesu phawk kawm in ah zang ding hi hang. I ngah khit tak ciangin ah i vekpi zat khop theih nadingin Lai Siangtho tang khat i sim ding a, lungdam kohna tawh zang ding hi hang. Phatna la khat sa khawm ni. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. Amen. Halleluiah. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna, i lungtang tawng pan Topa tua lungdam kohna i sak ni. Ka kisat theihna pen Calvary Cross a sisan hong luang khia, kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Eimah utdan a om in i let zel a, Ama i heisan lai a hong it pa. Lampial san a i om zong hong it lai lai, hong it lai lai. Topa it bang itna dang a om lo e. Amen. Halleluiah. Ka pe itna kong nei lo, kitat thei lo itna kong it Topa. Sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen Calvary Cross, Calvary Cross a sisan hong luang khia, kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. A dawnta ding damna hang kideidan nam lo. Judah mi, Gentile mi, numei pasal kideidan nam lo. Amen. Jesu sisan manpha hangin Calvary Cross a sisan luang, mi a ding aw ka damna, mi a ding aw ka damna, tua sisan hi. I kilawm manin, biakna i lui zawh manin i mawhna hong kimaisak hi loin, bangci biak ding, bangci thum ding cih i tel loh laitakin, mawhna nei i hih laitak kekin, i Pa Pasian hong itna lian lua mahmah ahih manin, a Tapa Jesu hong pia in, Jesu in i mawhna khempeuh, i samsiatna khempeuh singlamteh tungah kilhcipin, beisakin hong phiatkhiatsak a, midik lote midikin, ei mawhna aman a puak mah bangin ama dikna ei hong tangsak in ah, tuni-in nekkhawm i zat tak ciangin i Topa hong hotkhiatna, singlamteh tungah nang le kei a dingin hong sihna thu, a hun khat tak ciang hong paikik a, mi siangthote khawm ding hong paikik ding thu a gengen na hi uh ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tuni hih zatkhopna hangin Topa in amah i upna hong kipsak semsem ta hen. Leitung hun sia mahmah tu laitakin zing ciang bang pen bang piang ding cih kithei lo hi. Israel gamah nungkumin mi 1200 bang khangno vive thah thuakin 200 val bang kikai mangin, tua ni a pian ni pen zing ciang ding hi ta hi. Monday ni hi. Leitung buppi tu laitak a lunghimawh pen zing ciang bang thu hong piang tam maw? Media khempeuh, media pi khempeuh lunghimawh mahmah uh hi. USA kumpite nangawn lunghimawh in, hih Judah mite in hua gam pen a kap phial uh leh zong nuclear phualpite pawl sukha kei hamtang leh ci-in ah a panpih mahmah sam uh hang, amau zong lau hi. Leitung i cih pen hun tomno sungin zong i theih loh kal i lamet a mangcip thei, i nuntaknate ei khut sung om het lo. Ahi zong tuni nekkhawm i nekna tungtawnin en bang piang ding thei khang, ahi zong eite nuntakna pen Jesu sungah hong kisel hi-in, i nuntakna pen ama khut sungah om ahih manin bangbang hong piang ta leh patauh ding om lo a, lau ding om lo a, ei pen i Topa kepna sungah omte i hihna i nekkhawm tungtawn ah zong Topa in mimal khat kim khamuanna, ama kepbitna, ama angvanna, Malaysia sung mahmah zong zani khawngin operasi ci ahi zongin ah, Shah Alam lam khawngah a hon hon a kikaihna ahi zong tampi tak i kim i pam ah lungnop nading, khamuan nading tawm mahmah. Tuni-in i kha bek hong gumkhia hi lo-in, tuni i nuntakna mahmah zong hong kembitin, hong liah, hong dal, i nung i mai-ah hong dal, a vantung mite hong sawh, hong cing, hong kemsak a, kei nong phawk nadingun na zang un hong ci ahih manin, i Topa ei a ding a cihtakna, i Topa hong it mahmahna, ka khut sunga ka Pa'n hong piaksate kuamah in kei khut sung pan hong lakkhiasak zo lo ding, hong sut zo lo ding ci ngiat ahih manin, a khutkuak sung muanhuai hi. Tuni-in ah ama khutkuak sung a om i hih lam i telna Topa in hong suaksak ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Tua khit tak ciangin lungdam kohna nei ding a zangkhawm ding hi hang. Mawhna panin a sianthosak mite khatvei bek biakpiakna a bawlna tawh siangtho paisuaksak hi. I kisaktheihna Jesu san hang bek hi. Lungdam kohna nei ning. Topa lungdam ung. Kilawm lopi mah kilawmna ka ngah theih nadingun, dik lopi mah dikna ka ngah theih nadingun, a mawhpi mah mi siangtho cihna ka ngah theih nadingun, na Tapa neihsun Jesu tungah kote mawhna khempeuh na suan a, samsiatna khempeuh suanin, Jesu in singlamteh tawh kote mawhnate kilhcipin phiatin beisak a, tua Jesu dikna kote hong silhsak, kote hong ngahsak in. Tapa za in hong sangin gamluah dingin ah na tate hong teel in. Kilawm lopi in nangma ate cihna ka ngah manun ah tua lungdamna kong ko hi. Khomun le lenggah tuite ka zat uh tak ciangin a kilawm lopite hong kilawmsak Pasian na hihna phawk in, kote tang dingin singlamteh tungah liamma hong thuakin a sisan manpha hong buakhia Jesu nangmah kong phawk uh hi. Pa taklamah tu-in kote a ding hong thumsak in ah, hih leitung hun tomno ka nuntakna sung uah zong tagah bang hong nusia lo ding a, hong kamciamin hong tamasak lo ding Jesu nangmah phawk kawmin ka zangkhawm ding uh hi. Dam lote a ding damna suak henla, suakta lo mite in suahtakna, a puk mite in kiphotna, taksa kha pumpi damna thak ka ngahna hong hisak ta in. October kha thak buppi ah na hoihna tampi tak, a sisan hanga thupha, a pumpi a thuphate a ban a ban ka sanna hong suaksak ta in. Jesu min tawh siansuan thupha pen lungdam dan ka zangkhawm ding uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khomun hong khawmin a hong masa Sanval Kham in zang ding hi hang. A hong thei lo i kiangate a om zenzen leh na huh un. Ei a dingin a kibalzan a pumpi phawkna i zat khit tak ciangin ah, sisan manpha i phawkna in ah a hong masasa in a zangkhawm ni. Lenggah tui. Siangtho paisuak cih i ngah theihna Topa sisan manpha hang bek hi. A tawpna tang le a sak kiksa ding hang a, tua khit tak ciang i vekpi in lungdam ko ziahziah in ei hunte mansak ding hi hang. I lungtang tawng pan i lungdam kohna i sak ni ei. Jesu i hopihna i sak ni ei. Amen. Halleluiah. Pulak o Jesu, sisan manpha. Na mawhmaina, na siangtho paisuakna, na diktatna, tuni mahmah nang hong liah, hong dal, hong kem. Halleluiah. Calvary Cross a sisan, kei a ding aw ka damna. Tangtawn damna hi, tangtawn hotkhiatna hi. Everlasting gospel thu hi. Tua sisan a hi ka lungdam bangkimna. Amen. Halleluiah. Tua sisan a hi ka kiksak theihna pen. Calvary Cross, Calvary Cross a sisan hong luang, kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna, tua sisan. I vekpi in lungdam ko khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Ka damna uh singlamteh, ka damna uh sisan manpha, ka damna uh liammate hangin Topa na tungah lungdam ung ei. Ka mawhna dang sawm siangin, ka natnate uh dam theihna dingin a pumpi mahmah tawh samsiatna hong puaksak in, ka khangpui hong khel in, hong lah in, midik misiangtho gamluahza hong ngahsak Topa. Oh, ra, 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 ma, ra, ma, ra, ma, ra, ma, ra. Halleluiah, lungdam ung ei Topa. Ka sasa ding uh hi, ka gengen ding uh hi, ka pulak lak ding uh hi, ka kuan sungah Topa, ka lungdamna ka gen ding uh hi. Ka phatphat ding uh, ka pahtawi ding uh hi. Halleluiah, ka damna uh tua cross, ka damna uh Calvary, Jesu na san manpa. Halleluiah, amen. Tua sisan ahi ka lung nong a kimna. Yes. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. I Topa Jesu sisan hanga thuphate, a pumpi hanga i ngah thupha, a liamma a zawngkhalna hanga i ngah thuphate, October kha thak sungah a ban a banin i ngah kim theih nadingin ah i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna, tonpihna, lamlahna thupha in ah ei teng khempeuh tuah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen, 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 amen. Lungdam a ngei kua i sian i bia i nung i mai-ate Topa thupha ci-in ah thupha na thupha i bawl.